chuak cang. Bethlehem ah a chuak cang. Thlichia na daihter, mitcaw na damter, mithi. Pathian le minung kara remnak sertu. Kirnak hngal ti lo mitlau a kan kawltu. Sualnak satangmi luatnak a kan petu. Zungzal thi dingmi nunnak a kan petu. Jesuh. Christmas thawngtha kan caah nunnak. Christmas thawngtha kan ca lawmnak. Pathian nih a kan dawtnak a langhnak. Christmas thawngtha kan aupi ve lai. Vawlei mi nih thei dih hna seh. Emmanuel, Pathian kan sinah um. Van in kaltak in nauta bik hmun ah thi. Rethei le thilrit mi kan phurit chawn dingin. Sual nan thi ding mi nunnak laksawng petu. Van Bawi Fapa cu kan caah chuak cang. Jesuh. Christmas thawngtha kan caah nunnak. Christmas thawngtha kan ca lawmnak. Pathian nih a kan dawtnak a langhnak. Christmas thawngtha kan aupi ve lai. Vawlei mi nih thei dih hna seh. Emmanuel, Pathian kan sinah um. Ngaihchia mi hna ca lawmnak, tangdermi ca ṭhawnnak, lungdongmi vialte hna ca ruahchannak. Muihnak chung ummi caah kan ceunak, a zummi vialte caah zungzal nunnak. Christmas thawngtha kan caah nunnak. Christmas thawngtha kan ca lawmnak. Pathian nih a kan dawtnak a langhnak. Christmas thawngtha kan caah nunnak. Christmas thawngtha kan ca lawmnak. Pathian nih a kan dawtnak a langhnak. Christmas thawngtha kan aupi ve lai. Vawlei mi nih thei dih hna seh. Emmanuel, Pathian kan sinah um. Arfi ceu dawte aw, mifim hna bang naute zoh ah kan hruai law. Bethlehem khua lei ah. Mi khamtu si an ti lo maw? Lungrethei vansang au mi na damtertu Bawi a si an ti maw? Daihnak bawi, Remnak bawi, khamtu bawi, tlantu bawi, misual bik kei caah ra. Nauta bik, Cawrawl kuang, huna thi, lianngan bik siangpahrang fa lo bang, biaknak um lo maw nang na ca? Vanmi bang aw zai dawh ngei hlah ni, mifim hna pekmi bang, sui le ngun laksawng sung bik zong ngei hlah hmanh ning, cawrawl kuang nak in niam deuhmi ka thinlung chungah rung lut law van Bawipa hniang nang ca hmun hna um. Van arfi ceu dawte aw, mifim hna bang naute zoh ah kan hruai law. Bethlehem khua lei ah. Mi khamtu si an ti lo maw? Lungrethei vansang au mi na damtertu Bawi a si an ti maw? Daihnak bawi, Remnak bawi, khamtu bawi, tlantu bawi, misual bik kei caah. Nauta bik, Cawrawl kuang, huna thi, lianngan bik siangpahrang fa lo bang, biaknak um lo maw nang na ca? Vanmi bang aw zai dawh ngei hlah ni, mifim hna pekmi bang, sui le ngun laksawng sung bik zong ngei hlah hmanh ning, cawrawl kuang nak in niam deuhmi ka thinlung chungah rung lut law van Bawipa hniang nang ca hmun hna um. Vawleicung miphun vialte thanh cio u. Kan nunnak ti hlan tiang than usih. Khrih cu lawmhnak le daihnak thawngṭha cu Leicung khuazakip ah thang dih seh. Leicung ah remnak leng cang seh. Emmanuel Pathian kan sin a um. Vanmi bang aw zai dawh ngei hlah ni, mifim hna pekmi bang, sui le ngun laksawng sung bik, Laksawng sung bik ngei hlah hmanh ning, oh, oh. Cawrawl kuang nak in niam deuhmi ka thinlung chungah rung lut law van Bawipa hniang nang ca hmun hna um. Khuasik caan a hun chuah cun fing le tlang kip cungin phaizawng par dawh vialte hna le. Tuzing thangṭhatnak hmun caan ṭha kan phaktertu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun ni khua a van kik ngai i rali um zong an um kho men. Thangṭhatnak chuak khomi vialte Bawi Khrih min kan nan kut kan in tlaih dih hna. Online ai pummi vialte nan dihlak Bawi Khrih min nan kut kan in tlaih dih hna. Hramthawk bik ah khualdonnak ka van tuah ta lai. Khrihfabu dang in Khuadang in pumh a kan hrawngmi na um si ahcun zaangfahnak tein van kan dirpiak ta u law. Kan um rua lo. Kan lawm. Zeitin decoration a dawh nan ti maw? Nikum nakin a dang deuh ko lo maw? A fresh mi lawng te si. A thar lawng te kan cawk tukum hi. Le a kan ṭamh piaktu ka youth ministry nan dihlak chung kan lawm. Tui ni thum chung an ṭamh cang i a dih deuh rih lo. A van dih te ka cu aa dawh chinchin te lai. Retheimi vialte Bawipa nih hmang chin hna seh. Tu hi nizan le nihin i khua biatak tein khua van sih si i accident a tam ngai lam ah highway zong ah na na hmuh cio ko khah. Tu hna cu Greenwood ah pakhat nu thingkung a suk le a nal le salai ti kan zumh le an nak a liam ti si. Ṭha chung kan van mong i khuasik ah kan umnak kum hra song kum hling ah song ah khan khuasik kan van phak ah khan snow lak i motor mawk hi a mawk dan kan philh ti si tawn le mu. Khuasik khua van si ahhin cun ralring tein motor mawng cio hna si timi kha hika hmun ah cah ka van duh hna. Parking lot kan chuah tik zong ah khan zaangfahnak tein duhsah deuh le ralring tein chuahpiak rak kan zuam u. Palek le security kan pale nih kan mino hna nih an kan hruai ning in zulh khawh zuam hna usih timi te kha hramthawk bik ah chim kan van duh i zarh donghnak si bantukin tuzan le hi sangpum zong um lai timi te kha theihter kan in duh ṭhan hna. A si ahcun Kulpik pangpar a kan hlutu chungkhar pathum an si. Pu Biak Hmung le Siama Rutin Par an fale Daniel le Joseph an chuah cem. Lunglawmhnak le cun Pu Hmun Uk le Pi Dawt Caan an fapa John Choi chuah cem lunglawmhnak. Cun Lin Thet Pa hika Pu Hmun Cung Pathian nih damnak lam hruai kum 70 kum hnih dam tein a phakternak lunglawmhnak a man chimmi si. Lunglawmhnak a chimtu chungkhar nan dihlak cung kan lawm. Pumpak pakhat cio Bawipa nih lam hruai hna seh, damnak in pe hna seh law mai kum lei zong atu bantuk chuahcam lunglawm tein na phak khawhnak dingah thlacamnak in kan in bawmh hna lai. Kan lawm tuk. Ngaihchiatnak kan tong i Siama Mary Tan a ṭa a simi hika Pu Ni Cung kum sawma le kum riat nih Kawlram ah Hmawbi khua a kan liamtak ti thawng kan theih. Ngaihchiami chungkhar hna, ngaihchiatnak kan i hrawm, thla kan in campiak hna. Bawipa nih a ṭha bik in hnem ko hna seh timi kha chim ka man duh. Thaizan lei zong ah pastor te hruainak in topinak kha program kan nei te la timi zong kha van chim kan duh. Church Council kong ka van nolh ṭhan lai. Thla na hleili atu zarh hnih te ai duh. Thla na hleili pumh ni pumh khawh bak khan thok salai i hika hmun ah Church Council member vialte tling tein kan kai khawhnak dingah hika nolh ṭhan ka van duh ko. Church Council member hi za le 80 le za 90 karlak kan si. Le keimah ka tel lo ahcun meeting a tlamtling la lo ti ruahnak hrimhrim in tling tein kai khawh kan i zuam lai. Meeting kan ceih ding vialte na theih cia dih kan rak thanh lengmang. Director pahnih la ding ka si. Kum dang bantukin kum dongh budget fehter ding ka si. Budget kong he pehtlai in tu hi finance nih an tawlrel cuahmah i budget tu tiang ṭha tein an suai kho lo. A ruang cu kan building hna tu kum thum a van hlun cang. Utility hi a karh lei lawng te kan phan. Cun minung rianṭuantu zong tampi kan herh chin lengmang, payroll a kai chin lengmang, cun expense le a tam chin lengmang tikah atu kum hi 3.6 kan i tinh i Bawipa thawng kan phan kho men phak dawh kan si. Le hmai kum hi cu kan budget kan hman ning zoh ahhin cun 4 million tal cu suai dawh hau ding kan si. Sanain kum dang bantukin 3.6 in 4 million van kai kha kan i herh ngai men lai. Cucaah chim duhmi cu pekchanhnak lei hin biatak tein kan ṭan hau timi zong kha chim ka van duh. Cun hika Church Council nu le pa mino hna nan ruahnak tampi kan herh. Cucaah cun budget suai tik hrim ah khan nan ruahnak biatak tein nan chuah cia hau te lai timi zong kha hika hmun ah hin a hlei in cah ka van duh chungmi si. Khi ni khi rawl zong ṭha tein timhtuah a si lai caah pum dih bak khan rawl kan ei colh lai. Cu khawh cun meeting kan thawk colh lai timi kha kan van nolh ṭhan. Zarkhat ni hlawh tingkhat le 43 kan phan. Tu hi thlakhat bak kan tang le thazaang chuah rih ko hna sih. Tuna kan chim bantukin budget suai kan i harh ngai i hmai kum lei zong hi building phaisa kan leiba chamnak hrimhrim ah thazaang tampi kan chuah hau rih. Tukum nakin fak deuh in thazaang chuah kan hau timi kha a fiang. Cucaah cun hmaikum lei zong ah hin leiba chamnak hrimhrim ah hin cun fundraising kha peh lo awk ṭha lo. Cucaah cun thazaang fak chinchin kan chuah hau timi te kha van nolh kan duh ko. Christmas tlam Christmas committee nih hmaizarh lei cu tlamtling tein an program kha thanh an i zuam te lai i thanh chung kan duhmi nawh ṭhan kan van duhmi cu Khrihfabu nih budget kan pekmi kha a tam lem lo. Cucaah cun kum dang bantukin a leng ah bawm kan chiah lai, na si khawh tawk tein rak sanh cio lai. Cu lawng si loin vokte thawh duhmi caw hei ti bantuk tehang sonak a phunphun in hlut khawh si kan timi kha Christmas committee sinah khan theihter lai hlut khawh si timi kha nolh ṭhan ka man duh ko. State dang ummi chungkhat hna le hawikom hna zong ka sawm khawh rak ka zuam cio tling tein nuam tein kan hmang kan hmang cio hna kan hmang ṭi hna lai timi te kha sawm ka man duh hna. Mino hna Christmas carol vahmi tu hi min a pemi nan um pah len cang. I min pek kha a caan um rih le a zarh khatnak khi thawk colh ding a si lai caah khan min pe rih lomi pal a duhmi vialte innleng kan chiahmi form ah khan nan duh ni le a caan te kha rak ṭial cio u timi te kha sawm kan in duh ṭhan hna. Kan nu le lei thanh ding pakhat te um i hika Zoom Bible cawn rak kan nei la December ni ruk ka si hika Viber kan van tar Viber zong kan van thlah cang i kan van tar mi te si lai. Cu vial cu kan thawng thanh ding si. Hermi um si ahcun kan hrelh sualmi um si ahcun caan hmangtu nih an van peh te lai. Tampi kan lawm. Baibal caang kan rel tikah khan i laklawh lonak ca dingah dal ti kan hman hna lai, dal le caang ti kan hman hna lai mu. Kan zapi tein kan dir hna lai i Baibal tuchun rel ding kan van rel ko hna lai. One, two, three ka van ti lai mu. One, two, three. Malakhi dal thum caang hra cheu hra cheu khat cu a dihlak in thawhlawm inn ah ratpi u. Cun ka inn chungah cun Amen. Malakhi chan lio, profet Malakhi chan lio i amah caan lio ah cheuhra cheukhat an thawh ning hi mathen a si. Annih chan lio ah cun dum le hau lo ti bantuk khan rak tuah i an lo chungah changvut te hna Cun mitsur ti bantuk te hna a phunphun an cinmi khan tahchunhnak ah changvut hna ṭinghran neih le ṭingkhat bak kha cheuhra cheukhat kha thawhlawm inn ah rak put a si. Mitsur dum an tuah tikah a mitsum borhra chungah borkhat bak kha thawhlawm inn ah rak put i matete khan cheuhra cheukhat kha rak pek a si. Banhla si zongah fu si zongah kawm si zongah kha bantuk khan a cheuhra cheukhat paoh te kha thawhlawm inn ah le amah innpi ah khan rak put a rak si. Sihmanhseh atu kan nih chan le atu caan ah cun Kha bantukin tlanglo kan tuah ve ti lo, dum le hau kan tuah ve ti lo tikah kan rianṭuanmi chungin kan hmuhmi chungin phaisa in chera cheukhat kha a ning tein thawhlawm in ah van pu u tiah a kan ti ve bantukin kan chera cheukhat kha a ning tein a hmaan ning tein kawrawt income ding te khan hika ah hin van pu u ti bak khi Bible nih an kan fialmi si. Cucaah chera cheukhat hi tling tein kan put ding kha hi Malakhi nih a ṭial duhmi hi a rak si. Cheuhra cheukhat hi kan pemh lo ruang zong si kho men. Khua lei hna ah khua lei ah na biakinn kan biakinn hna ah kuat kan hmang sual nak hnga lo pi ngaingai. Hi cheuhra cheukhat hi cu ki inn ah thawhlawm inn ah van pu ti bantukin Laitlang ah kuat ding sabak lo ti kha Bible nih an kan fianter. Kanmah le kan umnak hmun hlanlio i thawhlawm inn timi le ka inn ah rawl um seh a van timi cu amah khalan chan lio ah Pathian an biaknak inn kha a ti duhnak a rak si. Pathian an biaknak inn bak ah khan an chera chiakhat vialte kha an put dih. Changvut a si zongah misur a si zongah cu an biaknak inn chung bak ah khan van put a si. Cu bantukin nanmah kanmah ve zong nih cheuhra cheukhat te hi cu hi mah ka kan biakinn kan ti ko lai cu amah kan thangṭhatnak hmun te ah kan van chuahpi dingmi kha cucu Bible nih chim duhmi cu si. Pathian bia lawng si loin minung lei hrimhrim in cheuhra cheukhat kan putnak hi Khrihfabu nih Kan lawmh ni ah, ngaihchiat ni ah ṭuanvo lak kan si ve ruang hrimhrim zongah cu thil chekkhat cu hika chung hrimhrim ah kan put ding kha rak si. Bible nih timi cu nan chaw umnak ah nan thinlung zong um a ti bantukin chera chekkhat hmaan te dik tein hika nan put ko si si khan cun hi CEBC Khrihfabu le hika kan hmun kan hma hin kan lungthin zong kha um thai ding a si caah bawmtu ṭha bik zong a si ti kha langhter ka duhmi cu si. Chera che kan pek hi eh, sorry pek salo put a si. Chera che kan put hi zei ruangah Bible nih kan fial kan ti si cun na put ahcun amah ta simi kha van put ko si si cun biakam mi um Van innka bak kan on piak hna la le ti. Thluachuah kan pek hna la ti si lo. Thluachuah ka a thlet bang ka thlet hnawh hna la ti ka si. Cucaah thluachuah thlet hnawh kan duh ko si si kan cun chera chekhat Pathian ta na ken chungmi te kha nangmah ta si lo pek zong si lo hika van pu ti bantuk tein hika hmun le hma te ah felfai tein van pu ko hna seh. Pahnihnak ah ti ṭhan dingmi hna cu Malakhi chan lio ah khan chera cheukhat khan an deh ve ruangah a ti kha ram chungah chiatsernak a um tiah a ti. Pathian chaw si ko mi na put lo tikah kan put lo tikah chiatser khawh kan si ti zong kha kan fian ve hau. Cucaah Pathian ta si komi chera cheukhat cu hika amah nih ka inn te ah rawl um seh van pu ti bantuk tein hika pu hram ko hna selaw ti kha hika hin cucu chim ka duhmi ta mi cu si kan za tein thla kan cam hna lai. Hallelujah, hallelujah kan Pathian Bawipa na cungah kai law na min thiang kan thangṭhat. Bawipa kan Pathian na kan dawt na kan zaangfah ruangah Bawipa nangmah hrimhrim nih ka pa lam na kan hruai i na kan telpi caah Bawipa na min thiang thangṭhat um ko seh. Kan Pathian cun nangmah nih lam na kan hruai i na kan zaangfah i tu caan hna zong hi nangmah thangṭhat khawhnak le nangmah thangṭhat kho dingin ka Pa caan kan hmuh caah Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Tuchun caan ah hika kan rat tikah aw ka Pa nangmah nih Bawipa kan telpi kan umpi hram law Bawipa kan Pathian hika ah thilrit he a rami minung tampi kan um i Bawipa kan Pathian ngaihchian lungkuai in a rak rami kan um. Kan Pathian nangmah kan thangṭhatnak nih na bia na hla kan ngaihnak nih kan thilrit vialte zong an kan chaan i khing zang an kan lawi khawh nakhnga ca ding a le Bawipa kan Pathian kan fian lomi fiannak a le kan theih bal lomi theihnak a le kan nunpi lomi nunpi khawhnak ca dingah nangmah nih thlaw kan chuah hram ko. Kan caan hmannak zongah Satan pa rianṭuannak kan khampiak ṭhan law daihnak nangamnak lawmhnak te he kan caan zong kan ti khawh nakhnga nangmah kut thiang ah chaan ṭhan buin khamtu Jesuh min in na sinah. lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian nung. Amen. Thank. thinhung in maw siloah phunzai in na um tawn maw? Sihmanhsehlaw kan thlarau caah kan tonmi hna hi a ṭhami an si ahcun kan sung taktak maw? Amen. Sunparnak vialte Bawipa nih co dih ko seh. Baibal Cathiang kan rel hmasat hna lai. Matthai dal Matthai dal ruk caang 19 in caang 20 le caang khat tiang. Rungrul le cirik nih an ei khawh i mifir nih an baoh i an fir khawhnak vawlei ah hin nan chaw va khong hlah u. Rungrul le cirik nih an ei khawh lonak le mifir nih an baoh i an fir khawh lonak vancung tu ah khan khin nan chaw cu va khong u, zeicahtiah nan chaw a umnak ah nan lung zong a um ve lai. Kan dihlak thlacam hna u sih. Hallelujah, Bawipa kan Pathian, a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Thangṭhat sunpar le ngannak vialte hi Bawipa nangmah ta si dih ko hna seh. Na dawt na zaangfahnak, na velngeihnak a ngan bikmi ruangah Bawipa nangmah nih nunnak damnak na kan zaangfah i tuzing caan ah na fale hi zat nangmah thangṭhat kho dingin hika Bawipa na rak kan pumh khawmh caan hmasa bik ah na cung kan i lawm, na min kan in thangṭhat ko. Bawipa nangmah thangṭhatnak kan rat tikah kan tak lawnglawng si loin Bawipa nangmah nih thluachuahnak tampi na kan pekmi chung cio in. hin kutput thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, harsa ca siseh, mission ca siseh, zarhkhat i hlawh in siseh, Bawipa phunphun in hika kan rak put cio cang. Bawipa kan rak putmi chaw le va vialte hi Bawipa nangmah nih na kan dawt i thluachuah na kan pek hmasat i na kan pek hmasatmi chaw le va lawng te an si. Bawipa hika na Bible cathiang kan rel bantukin Bawipa mifir rungrul le cirik nih an ei khawh i mifir nih an bo i an fir khawhnak vawlei cung hin nan chaw va khong hlah u. Rungrul le cirik nih an ei khawh lo i mifir nih an bo i an fir khawh lonak vancung tu an nan chaw kha va khong na kan ti bantukin Bawipa ka Pathian kan chaw hi Bawipa ka Pathian Bawipa nangmah sinah khong khomi le kan thinlung dihlak zong kan ruahnak dihlak zong nangmah sinah phanmi kan si khawh nakhnga ding caah Bawipa kan nunnak na sinah kan in chanh ko. Petu pakhat cio zong nang nih thluachuahnak pe hna law damnak rianṭuan khawhnak Bawipa ka Pathian thluachuahnak lam hruai ko hna. Pek a tei khawh lomi Pathian na sinak hi Bawipa pumpak pakhat cio hi kan fianter law Bawipa nangmah sinah hin pek hi kan daithlannak hnga lo Bawipa nangmah nih na thiang thlarau in Bawipa kan nunnak lam kan hruai kan umpi cio ko. Kan chawva vialte siseh kan nunnak a tang rihmi kan caan vialte na kut chung kan in chan. Khamhtu Bawipa Jesuh min na sinah lawmhnak he thla ka cam Bawipa kan Pathian. Amen. Pathian nih a sermi hna hi sullam ngei lo an um lo. A ngan bik in a hme bik tiang sullam an ngei dih. Kannih zong Pathian kutchuak kan si, nunchan kan ngei. Sihmanhseh zeican dah kan nun hi Satan nih a hrawh rih lai. Nunchan kan ngei, sertu Pathian nih timi ngei in a kan ser. Kan nunnak hi a lak in kan hman ding si lo. Hi tluk a sungmi a muisam in sermi thisen in cawkmi kan si. Kan nun chan cu Pathian sunparnak ca a si. Kan ṭhut kan dir ah kan ei kan din ah Pathian thangṭhat si ko seh. Sermi thil vialte lakah hin sertu hna kartanhmi kan si. Leidip menmen kan si nain zawnruahmi kan si. Hi lei ah a lak kan si hrim lo, nunchan kan ngei. Sihmanhseh zeican dah kan nun hi Satan nih a hrawh rih lai. Nunchan kan ngei, sertu Pathian nih timi ngei in a kan ser. Kan nunnak hi a lak in kan hman ding si lo. Hi tluk a sungmi a muisam in sermi thisen in cawkmi kan si. Kan nunchan cu Pathian sunparnak ca a si. Kan ṭhut kan dir ah kan ei kan din ah Pathian thangṭhat si ko seh. Kan nunnak hi sertu Pathian nih cun a siang hrim lo. Vawlei harnak le sui le. tluk a sungmi muisam in sermi thisen in cawkmi kan si kan nun chan cu Pathian sunparnak ca si. Kan ṭhut kan dir ah kan ei kan din ah Pathian thangṭhat si ko seh kan nunnak hi a lak in kan hman ding si lo. Hi tluk a sungmi muisam in sermi thisen in cawkmi kan si kan nun chan cu Pathian sunparnak ca si. Kan ṭhut kan dir ah kan ei kan din ah Pathian thangṭhat si ko seh. Bawipa na sunparnak co ko seh. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi Pathian hmasa bik ah min thangṭha ko seh. Olivia zong Bawipa nih sunparnak caah hmang chin lengmang ko seh. A nungak lio nakin an tun hnu ah aw ṭha chin lengmang le kan far pawl zong a aw ṭha huaha lomi kha pasal nih aw ṭhatnak si dawh si rua. Thazaang rak la cio u. Cawnnak kan luh hlan te ah tutan Church Council zongah kan agenda pakhat ai telmi kong he pehtlai in thil pathum mipi nan ruahnak kha a tlangpi in theih ta kan duh caah khan thil pathum zaangfahnak tein nan kut rak thlia ding Bawi Khrih min kan sawm hna mu. Pakhatnak cu pumhnak caan kong te ka si. Pumhnak caan hi worship committee nih kan tlangtlakmi a si nain mipi he ai pehtlai pengmi a si caah a pahnih tein zohṭi peng a hau. Mipi worship committee lei zong nih kan fale zawn ruah in siseh, cun music tumtu pawl le AV le a zapi te zoh dih hnu ah khan khua van khan kha si. Cu ve rualrual mipi zong kha vai ah fasem a neimi kan um, upa deuh kan um ti bantukin kan zapi te kha kan i lawh dih lo caah khan kan i khah khawh biknak caan kha kan kawl pengmi kha a si. Le cucaah vei ah hmaikum hi zeitindah kar kan hlan ah ṭhat bik lai ti zong kha tu hi kan ruat cuahmah lio ka si. Nazi suimilam sorry 11 ah hin i pum usih timi zong hi kan um pa ah 12 a ṭha ko ko timi zong kan um pa kha caah khan mipi zong nih nan ruah timi te kha man theih ta kan duh caah si le atu 12 kan pumh ning te hi a ṭha ko dah ko timi kha kan thiat tam set hna lai. Zeitluk hrawng dah kan si cu ah hlei kata thawn vial si lo zeidah lawh hnga timi zong kha mu le ka se lo 12 hi a ṭha ko dah ko timi zang khan ko thiat tu a si 12 hi ṭha ngai ko timi ah hlei khat kan thiat ti duh lo oh nan thiat ngam sual la lo se kan lawm tuk kan lawm tuk siah cun khuakhang lai reltu vaya kan senior pastor thokin kan u le hna kan pa le hna nih mipi ca ṭha bikin khuakhan lai rel zia kan thiamnak hnga kha bawmhnak van hal mi te si cun kan lawm pahnihnak ah hin meeting zongah kan ceih kan ceih ko lai kan ceih ti ko lai bua sorry pathumnak tu van kal tam ning law Bawipa nih a rem ti ahcun atu hi church council zongah elementary school ministry director a la ding kan si cucun kan Khrihfabu nih caan sau chunmang kan neihmi ahcun hmailei ahcun siang zong hi private siang hi nei te si ti kha kan saduhthah mi si ti kha kan theih dih mi si sia thleng zong nih kan chimh lengmang cu hlan ahcun preschool tiah kan timi kum sianginn cozah sianginn kai a cu deuh vak lomi pawl inn ah um ding ah le ai laklawh deuhmi pawl caah khan preschool hi kan thok ve cang lai ti kha hmai kum i saduh kan thahmi a si. Kum thum le cheu in maw kum li maw kha kha cu director kan lakmi nih khan a kan zohpi te dingmi khi a hung si. Cucaah zarhkhat ah ni thum hrawng maw ni li hrawng maw ni khat ah suimilam 5 hrawng hrang te cozah lei he i pehtlaih ah khan cun kan building zong nih hin a chit tuk rih lo cu lawng a cawnpiaktu minung zong kha certify an si hauh caah khan cozah lei he pehtlai in khan cun suimilam 30 40 te hna kha kan tuah kho lai lo sihmanhsehlaw tlawm bik ah suimilam 20 in 40 kar sorry 40 cung kha mu cozah lei he pehtlai mi si 40 cung kha run kan duh ah khan cun cozah lei kan theihternak tuah hrim a hauh caah khan 40 cung cu kan 40 cung cu kan run kho lai lo suimilam kha 40 tang si hau le cu ahcun kan fale tete kum thum kum li hrawnghrang kum nga sizong ah ai laklawh deuhmi pawl a neimi pawl kha tampi kan Khrihfabu kan um i kanmah miphun chungin ICBC zong nih an tuah ti thawng kan theih cu lawng salon pumpak te zong a tuahmi tampi nan um kan um ti thawng kan theih i kan Khrihfabu zong nih cu tuah ve kan duh. tuah ve kan duh i kan mipi ta zong ṭhahnem seh ti kha kan duh caah khan si i cu kong he pehtlai te cun voi ah cucu Khrihfabu nih kan neih khawh ahcun kei zong hi ka fa hi chiah ka duh ve ko men lai tiah timi pawl kha zaangfahnak tin kha kut thlirter kan duh fawn hna le zeitluk hrawng dah kan si timi ka theih kan duh caah kan si nungak tlangval cu nan thi lo zong a poi lo cucun nau a tlat cangmi caah a poi lo vei ah nau no a neimi caah khan kan van chim duh si hmai kum lei khan thok ding si hnga i January thla cun kan thok kho lo men sihmanhsehlaw tlai bik ah ṭhal hrawng cun thok kan duh pah June thla in cun May April zong thok khawh kan si sihmanhsehlaw kan fiang lo zong cu fiang deuh tein kan van chim te hnga le khate ka si zaangfah tin cu thil ṭha si ko ka fale zong hi kan kaiter ve kan kaiter ve ko hna lai timi nan kut thlir tu a si zaangfah tein kan um pah maw kan um pah maw ai kan um pah ti okay si si kan i lawm kan i lawm cun atu lio cu nau no nei mi kha i pumh khawh lo lio te sa khan te thliar mi kha duh ning cun nan um lo na tein a pum mi vial nau nei nan van thir ca kan i lawm khate kha hmai kum lei in thok kan timh mi si thlacamnak zong i bawm usih ruahnak zong tampi chuah te usih pathumnak le donghnak bik ah van thlir taktak kan duhmi hna cu kan Khrihfabu hi Pathian zaangfahnak minung kan tam cang kan tam i cu kan tamnak kha a hman zia kan thiam hau ti kha lamkip in kan kawl cuahmah i cu ahcun thil pakhat kan hei ruahmi cu kan Khrihfabu chungah hika chung i thihlohnak kan ton tikah hin Khrihfabu nih thongruk kan i bul CBCUSA chungtel kan si ruangah thongruk kan i bul thong 12 a si a luancia kum nga hrawnghrang cun thong 12 hi ruak i thlaknak le thlanlung i cahnak pawl a zaang ngai sinain nan theih bantukin thil man a kai dih tikah Na zongah an tuak i kum thong hnih lio ah khan thong 50 a rak neimi kha tu kum 20 le kum nga hnu ahcun kha thong 50 nih buying power mu thil a cawk khawhnak ṭhawnnak kha tu kum 20 le kum nga hnu ahcun ting khat le thong 30 hrawng neih hau ti si. Le kum 20 le kum nga chungah khan kha lio thong 50 nih a cawk khawhmi kha tu cun ting khat le ting khat leng phaisa neih hau. Khat tu khan inflation phaisa kha a man a hun tlak tikah khan thil man a fak ngaingai. Cucaah kan hei ruahmi pakhat cu chungtel a simi vialte nih hin mah lungtho tein chungkhar nih kum khat caah zahnih pumpak nih zahnih ti bantuk hi kan thawh hna lai i cu kan thawhmi kha kha chungkhar thih lonak a tongmi ca khan a si lai i Khrihfabu nih thongruk le CBC cu dang te si ko mu mak cai ka cu chungtel chim paoh nih si sihmanhsehlaw tu a thawhmi nih khan kan hun thawh cio lai kan hun burh cio lai i cu kan burhmi cu ngaihchiat dah a tongmi chungkhar paohpaoh nih khan tahchunhnak ah pakhat nih kan ton si ahcun kha a thomi chungkhar si cun kha kan thawhmi chung khan zahnih kan thawh na tein thonghra ti bantuk thong 12 ti bantuk kha kha chung khan i bawmh cio ka si hnga. Cucu tuah kan tim le cucu a ṭha maw ṭha lo ti zong kha cu mipi zong zeitluk dah thazaang kan pek lai pek lo lo ti kha mipi hna tahchunhnak ah chungkhar 45 lawng hna nih kan va kan vai tel ah khan cun a va phu tuk hoi hnga lo. Le kanmah chungtel chungah zakhat ah 60 70 hrawng nih kan huam si ahcun kan duh si ahcun makha thil kan tuah lai i kha kan tuahmi kha kum khat ca si lai kum khat chungah thihlohnak kan ton si ahcun kha chawva chung khan thong hra maw thong 12 maw thong 15 maw ti kha cu kan khiah ṭhan te hnga. Cucu a dang tein kha a thomi ca lawng ah khan si hnga i chungtel si ruang men si ti hnga lo a thomi ca lawng a si hnga. Cucu ruahnak ṭha si maw si lo zong kha tu church council ah khan kan han chuahpi te dingmi si te cu a si. Cucu kutthirnak man ṭha ta ko si cu ruahnak ṭha ngai si ko ṭung rak kan kalpi ko tiah a timi kan man zaangfah tein kan kutthir tuah si law. Kha si kan i lawm kan i lawm tuk seh seh si ahcun kha kha kan hon kalpi te dingmi thil si lai i church council zongah khan rak kai cio deuh secretary nih kan sawm bantukin cu zongah cun ruahnak kha nan nan chim chap kan chim chap cio te hna timi te kha van chim ta ka duhmi si kha a si ahcun cawnnak kha kan hun peh ṭhan lai i tuni hi keimah thawngṭha chim a si ko caah khan caan kha keimah lila nih a hman zia van thiam ka van zuam lai i kan hnu i sorry kan hnu i kan cawnmi cu Israel miphun hna sal an tannak kum zali sal an tannak an hun chuak i sihmanhsehlaw Pathian nih nan sinah kan umpi nak hnga ding caah ka umnak hnga ding inn hong ka sak piak u tiah Moses sinah a ti i cu mipi chungah lungtho thawhlawm kan timi lawm thawh ai lawmmi a lungthomi sinah na hal hna lai i rak pu hna seh tiah a timi kha si. Nan theih bantukin sal kum zali leng a tangmi an si. Ngeihmi an nei lo. Asinain an chuah hlan te ah Egypt miphun hna sinah Bawipa nih rian ṭuan caah sui ngun chawva tampi an pek hna. Sihmanhsehlaw sal kum zali a tangmi an si. 4 century leng sal a tangmi an si. Sinain Moses nih cu Pathian biakinn sak ding cu a hun chimh hna tikah an lung a tho tuk i an ngeihmi chung khan sui ngun chawva siseh lamhmang ṭhia pawl siseh an hon neihmi vialte kha meheh phaw siseh an hon thawh ciammam i an thawhmi kha an herh leng tiangin an hon thawh caah biakinn satu pawl nih khan Moses sinah an nawlmi cu kha Moses mipi sinah thawng thanh cang kan herhmi leng tiang an rak put cang hi tiah an ti caah khan mipi kha tho ti hlah u tiah thlauh hau tiangin cu Bawipa inn saknak caah cun an rak thawh e ti kha kan hmuhmi a si. Hihi hnekmi zong si lo lungtho in rak thawhmi a si. Cucu zei ruangah dah mipi cu cutluk lawmmam in an ngeih ruangah si loin Bawipa biakinn saknak caah an herh a herh leng tiangin thlauh tiang hau dirhmun in mipi nih chaw le va le sui le ngun an rak put ti ahcun Bawipa Pathian nih sal an taannak chungin a hon chuah hna i anmah nih si loin anmah nih an hlawh ruangah si loin Egypt miphun nih an pekmi sui ngun chawva vialte kha Bawipa cungah an i lawmh tuk caah cu an i lawmhnak nih cun an i lawmhnak kha a luan a luan caah a khah na khah caah a liam a liam caah khan cu an i lawmhnak nih cun Bawipa ca i pek tik zongah khan lunglawm tein an rak pek i ahohmanh hnek hau lo ahohmanh min cazin lak zong hau lo tein an herh leng tiangin an rak thawh lawng si loin pe ti hlah u tiah thlauh hau tiangin an rak pek. Cucu zei ruang dah a si ti an i lawmhnak a luang i a luangmi ruang a si. Cucaah pekchanhnak kan timi hi ai lawmmi lungthin lawmhnak in a khatmi lungthin in a hung i semmi a si. I hnek hauh ruangah si lo, dantat ṭih ruangah si lo, min an kan lak ti ruangah si loin, i phuhrun ruangah si loin. Ai lawmmi nih cun cu pekchanhnak ah ahohmanh in hnek hau lo tein a si khawh chungin an rak pek. Cucaah a grateful heart results in cheerful giving. Ai lawmmi lungthin nih cun lunglawm tein a pek ve ti kha kan hnu i kan cawnmi a si. Tuzarh ah cawng hna siti ka duhmi cu lesson panganak ah tuchun zongah chairperson nih a kan relpimi he a van i pehtlaimi chiahra cheukhat timi concept idea a rak ratnak he Moses phung bia in a rak rami si. Moses phung hlan ah cun chiahra cheukhat timi hi a phung a um lo natein Abraham nih a thok cang ti zong kan rak ti kha. Khuazei kan dah va lak hna kan thei lo. Sihmanhsehlaw Moses phung bia in a rak luangmi si loin Abraham nih a pawngkam nunphung in maw Pathian he pehtlaihnak maw a hon tuahmi tu kha si. Sihmanhsehlaw biaknak phung ah law phungbia dirhmun in cun Moses hmang in hin Bawipa nih a hun pekmi hna an si. Cucun thilha cheukhat an rak thawh tikah hin phun thum in thawh a si e. Bible thiamsangmi nih ṭha tein an zoh tikah cheuhra cheukhat kan ti natein an thawhmi taktak kan tuak ahhin cheu li dengmang si. Cheuhra chungah cheu li dengmang si. Kha khin Levi mi hna eidin ah ei, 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 ei awkah thawhmi cheuhra cheukhat Bawipa nih a halmi hna um. Cu lawng si loin tu Malakhi kan relmi kha ka inn ah hin tiah timi kha a biakinn ca hrimhrim ah hin thawhmi a um. Cu lawng si loin hmeinu hmeipa le ngakṭah le mipem sathlai hna caah bawmhchanhnak ding caah rak tho u tiah phun thum hi halmi a si. Nan theih bantukin kanmah bantukin chaw le va a si lo caah Bawipa nih zei bantuk dah a rak hal hna ti si ahcun nan lo chung chuak vialte vawlei nih nan vawlei nih a chuahmi lo chung chuak vialte ti si. Sa tisik an hnah thlai an thlakmi chungin cheuhra cheukhat zil pum hran nih si le pum khat ti bantuk kha si hnga. Cun a pahnihnak i a halmi hna cu every type of the herd and flock nan saṭil arva chungin nan rak thawh lai ti kha si. Cu pahnih cu Bawipa nih a halmi hna si cu Israel miphun nih an rak pekmi hna a si. Inn zuat saṭil in siseh, lo dum in dum in an an thlakmi siseh cu Bawipa sinah put dingah a timi hna an si. Cucu aho ca dah a si? Pakhatnak ah kan zoh dingmi cu Levi mi hna ca a si. Levi mi hna cu Israel mi Israel Israel a fale hna miphun phun 12 unau pa 12 lakah pakhat an si i annih cu Exodus 32 Moses kha tlang cung i a va kai i nawlbia a va lak karah khan Aaron hruainak in sui cawfa milem an rak biak lio ah khan ai tel lomi an si lawng si loin Moses a rak ṭum tik i Pathian dantatnak kha Israel miphun cungah a tlun tikah Moses lei ṭangin Pathian lei ṭangin Pathian an dawt an tlaihchan ruangah an unau thisen a chuah ngamtu an si i an unau lila kha an va a that ngamtu hna an si. Cucaah Bawipa nih hi hi hna phun cu keimah a ka dawtu a ka ṭanhtu an si a ti hna caah annih cu kamhmi ram an phak tik zongah vawlei kha pe ti loin Pathian biakinn chungah rianṭuantu dingah Bawipa nih a chiahmi hna an si. Keimah ta tiah ai thimmi hna an si. Cucaah cu a lengah rianṭuan kha Bawipa nih a sianh hna lo. Cu lawng si loin vawlei pek zong kha sianh hna lo. An unau pahlei khat tu nih khan cawm dingmi ah anmah tu nih khan Bawipa thangṭhatnak kha Bawipa biaknak ah an unau vialte nih an rak putmi raithawinak vialte le temple he ai pehtlaimi vialte kha anmah nih ṭuanvo an lak dih ve. Sihmanhsehlaw anmah pawl tu cu Bawipa nih an unau hna miphun phun hlei kha sinin cheuhra cheukhat a pekmi hna in khan cawm dingah a timi hna an si. Cucu anmah ca a si i an ṭuan man kha Bawipa nih thlaw a chuahmi hna an si. Anmah lila tu nih kha an rak thawhmi chungin khan cheuhra cheukhat kha Bawipa sinah pek ṭhan dingin Bawipa nih a timi hna an si. Cucu zei he dah ai lawh? Kanmah, oh, sorry, kanmah tuchan in kan chim a si si ahcun Biakam Thar dirhmun kan chim si ahcun Timote kuat khat dal nga caang 18nak ah Paul nih a timi cu rianṭuantu cu a ṭuan man kha a hmuh ding hrimhrim a si tiah a ti. Rawl a ṭuan cuahmahmi cawtum kha a hmur ṭem hlah u tiah timi cu thiang chung i kha a hon lak i cu Biakam Thar Pathian rianṭuantu hna caah Paul nih a hon hmanmi kha a si. Cu ruangah tahchunhnak kanmah Khrihfabu zong nih hin biakam hlun kan zulh rua tiah ka ruahmi pakhat cu Levi mi kha a leng rianṭuan an sianh hna lo bantukin kannih zong pastor le rianṭuantu cu a leng ah rianṭuan hna hlah seh timi kha phung ah kan nei. Cucaah pastor te cu a leng ah rianṭuan kan ngah lo. Va si kho seh cu kan chungkhar ning te khin ṭuan lo te khin um si law a ṭha bik ding khi si hnga. Khrihfabu caah kan nupi le kan fale he i pe kho dih usih law Khrihfabu nih hin pastor le chungkhar zong hi ṭha tein rilkhim tein i cawm kho ve selaw ṭha bik ding khi si hnga. Le ka hei chim duhmi cu cu a idea cu cawnpiaknak cu Biakam Hlun i Levi mi hna sin a rami a hung si. Sihmanhsehlaw Levi mi hna caah cun kha chiara cheukhat an rak putmi vialte kha anmah ta si dih. Sinain Biakam Thar tu ahcun khan a kal thlu ve lo. Chiara cheukhat vialte hi pastor le rianṭuantu caah ti dih usih law rianṭuannak ah a si kho hnga lo. Sinain Paul nih zeimawzat principle cu Biakam Hlun cawnpiaknak a hun kan lakpiakmi tu cu Levi mi hna bantukin cu Pathian rianṭuan dingah a caan vialte a pemi nupa cu a ṭuan man kha a hmuh ve hrimhrim awk a si. Hmunhma pakhat hawi hna ahcun a hleikhun in Pathian bia cawnpiaknak ah thazaang a chuahmi kha a let hnih in hmuh dingah ai tlak tiah a ti. Pastor pastor te kha chim duhmi si. A dangdang office kha tampi um. Sihmanhsehlaw Pathian bia cawnpiaknak ah ai biatakmi hawi hna kha cu cuti seh. US ah hin atu lio ah hong paw ngaimi cu bivocational tiah an timi hna minister pawl an si. Bivocational timi cu pastor an si ko. Asinain cacawn nikhat ni ningani tiang kha a leng ah rian an ṭuan. Anmah tein company hna an nei an run. Le zarhpani zarhteni le zarhpani tu kha Khrihfabu rian an ṭuan. Cu a hung lar ngaingai. Khrihfabu zong kha kan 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 thadam ti an ti. Tahchunhnak ah thlahlawh an pek dingmi hna zong kha a cheu bang lawng pek ve hna. A ruang cu cawn khat ning tiang kha anmah rian ṭuannak ah caan an lak ve dih caah khan. Cucu kan Khrihfabu hna khin hei tuah usih ti usih law a har ngai ding khi si. Cun keimah pumpak le bang cun pastor ṭuan pah i a lenglei rian khi va ṭuan ning law ka lungthin kha a ṭe dih lai i Khrihfabu khi weekend caan tu lawng van ruah si ahcun zeitluk hin dah Khrihfabu khi ka kan hlampi khawh hnga ti khi hei ka ruahter i Sinain hika ram ah cun an kalpi ngaingai. Cucu Paul nunnak khan an lak ve. Anmah zong cu Paul zong nih ka rianṭuannak ah hin keimah tein saphaw vei ah thlam tak in keimah tein kai cawm tiah timi tent maker maw khakha an lakmi khi si. Sihmanhsehlaw khatlei kam tu ahcun tu Timote kuat kha dal nganak ah chim bantukin Pathian rianṭuantu cu a ṭuan man kha a hmuh hrimhrim awk a si. Levi mi hna zong an unau hna miphun phun 11 caah Bawipa thangṭhatnak ah biakinn vialte an zohkhenh i raithawinak vialte an tuahmi an service caah Bawipa nih hihi nan ei awk a si tiah a ti bantuk te khan cucu a si khawh nakhnga cun an unau pahlei khat nih khan cheuhra cheukhat Bawipa nih a halmi hna kha hmaan tein an rak put ve hrim hau. Bawipa nih caan ṭha pek cun Malakhi hrawng Ezra hrawng kan zoh te lai i sal an tan i an rak kir hnu ah kha an rak an daithlang ciammam i biakinn chung rianṭuantu kha an cawm kho ti hna lo i biakinn chung rianṭuantu kha leng ah an kal dih. Ezra Nehemiah zong an thin a han tuk nak kong kha tlawmpal herh si kan chim ṭhan te lai i cucu tuni kan cawn khawhmi seh law cheuhra cheukhat timi um cucu a hlei in pakhatnak ah Levi mi hna caah a si. Cu Levi mi hna nih Pathian rian an ṭuannak i an ei dingmi caah khan an unau pahlei khat nih cawm dingah Bawipa nih ṭuanvo a pekmi hna ka sinah rak pu tiah a timi si ti kha tuni kan chim khawhmi seh law kan zapi ca Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Dir khomi kan zapi dir buin hla kan sa hna lai. Keimah khamhbawi ka ningzak lo, Amah rian ka ṭuan lai. Amah bia ka ṭuan ko, amah ka bochan lai. Vailamtahnak cungah a ceu ka hmasa, ka lungre theihnak kha ka ti cang. Keimah ka zumh caah hitin ceu ka Atu cun keimah ka Bawi Jesuh ka min ka Tuni kan zapi tein Baibal kan rel ding cu Rom dal ruk caang kua in caang 14 tiang a si lai. Kan rel dih tikah ahohmanh ṭhu lo tein Bawipa thlacamnak kan peh te hna lai. Kan hmuh ahcun kan zate in rel hna u sih. Zeicahtiah Khrih cu thihnak in thawhter a si cang i a thi ti lai lo ti kha kan hngalh. Thihnak nih a cungah nawl a ngeihnak zeihmanh a ngei ti lai lo. A inmi thihnak cu voikhat ah zalak in. sualnak ruang i a thih kha a si. Cun atu i a nunmi nunnak cu Pathian ca nunnak a si. Cu bantukin annih zong nih kannih cu sualnak ah kan thi cang i asinain Khrih Jesuh he i pehtlaihnak thawngin Pathian ah kan nung tiah an i ruah awk a si. Cucaah thi a hmangmi nan pum kha sualnak nih uk ti hlah sehlaw pumsa duhnak kha i zulhter ti hna hlah seh. Cun nan pum a zeihmanh thi tuah ding caah sualnak kha pe ti hlah u. Thihnak in nunnak ah thawhter ṭhanmi bantukin Pathian sin tu ah i pe u law dinnak tuahnak ding caah nan pum cu a ningpi in Pathian cu pe ko u. Sualnak nih cun in uk hrim ti hna hlah seh. Zeicahtiah nawlbia tangah nan um ti ṭung lo, Pathian vel tangah pei nan um cang cu. Vancung khua a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Pathian. Caan hmangtu vialte nan dihlak cungah kan i lawm. A bikin tunai tluk i hla ṭhami a kan sakpiaktu kan nu le kan pa le vialte nan cung hrimhrim zongah kan i lawm tuk ti kha van chim ta kan duh ṭhan. Tucaan cu Khrihfabu pi caah thla kan cam rih lai i pakhatnak bik ah ka hmun ah chuahcam tuak a phanmi hna caah Bawipa sinah lunglawmhnak chimpiak hna sih. Thawngthanhtu nih thawng a thanh cang bantukin kan fale Daniel Ro Cung Lian le Joseph Van Ṭha Ceu an chuahcam tuak a si. Cun kan fapa John Choi chuahcam tuak a si. Pu Hmun Cung chuahcam tuak kum 72 chuahcam tuak a tlinnak si chuahcam tuak hna an ca zong thla kan cam lai. Cun a pahnihnak ah kan member kan chungtel a simi Sayama Mary nan van theih lai i Sayama Meme cu i a chuahpi a ṭa Pu Ni Cung kum 58 nih Kawlram lei a kan liamtak ti thawng kan theih i Khrihfabu zong nih nan ngaihchiatnak kan in tuarpi hna. Atu caan thengmang te zong ah thla campiak hna si law ti kha van chim ka duh ṭhanmi si. Pathumnak ah atu November thla Bawipa nih lam a kan hruai. Tlamtling tein program zeizong vialte kar kan hlang kho Bawipa sinah lunglawmhnak kan chim lai i ra laimi December thla kan cawlcanghnak vialte kan ministry zong Bawipa sinah chanṭi hna sih. 2026 kum vui cawlcanghnak ding caah tu biatak tein plan suai cio a si. Ministry kip le committee kip in cawlcangh a si. EC zong ti bantuk, HR zong ti bantuk, finance ti bantuk zong tu hi meeting tuah thla bak a si. Biatak tein meeting tuah i planning suai i zeitindah kan ṭhut kan dir lai tiah timh lio caan a si caah tu i December thla i kan i timhtuahnak vialte zong Bawipa sinah thla kan campi u. Bawipa nih a ṭha bik in khuaruah khawhnak zong kan neih khawh nakhnga Bawipa sinah chaan hna si ti langhter ka duh ṭhan. December thla chungah kan program a tam ngaingai. Tu lio ah hin Christmas zong kan tuah rih lai, kum thar zong kan tuah rih lai. A lai zan cun kan i pum rih lai. Dangdang ministry and activity tampi um fawn i cu vialte ca zong ah cun cun chat council zong kan tuah rih lai i cu zong cu Bawipa sinah ap rih hna si ti kha langhter kan duh ṭhan. Cu lawng si rih lo, kan member vialte ca zong ah thla cam sih law kan member hna nau nei thar tete tampi an um. Cun cu lawng cu si rih lo, hika hmun ah hmun kip le ka kip ah um ciomi sushi ruangah maw, thingthei ruangah maw, chicken farm maw, ar inn ah maw ti bantukin phunphun in kemkik lo ah kan um cio hna i kan member dihlak vialte ca hin thla campiak hna seh. Cun kan thlacamnak um peng seh ti ka duhmi cu atu nang le kei dam le lawm tein biak i kan i pumh khawh lio ah hin a dam lomi tete tampi an um caan sau dam lomi pawl mu rehab ti bantuk ah center ah chiahmi kan member tete hna an um. Cu zong cu tu Christmas thla chuak i pastor te hna zong cucu kan director te hna he hmunkhat te ah kha bantuk a dam lomi paoh kha inn te ah va fuh kho hna si law thla hna va campiak hna si law Christmas thawngṭha zong va chim pah hna si law ti hi kan i timi December thla chung he cuticun chun ah va vaih deuh cu hna pawl fuh deuh in kan i timi nanmah zong nih thlacamnak ah rak thei ve hrimhrim hna u. Christmas thla hi atu le ho paoh hi mi kan hlam ṭheo tawn i a bik in cu hna zong cu thla rak campiak ve hna u, thawng rak hal ve hna u, ca hna rak kua ve hna u ti zong kha sawm kan duh ṭhan hna. Donghnak bik ah kan ika ti kan um lio ah kanmah aiawh ah hmun kha kanmah aiawh ah rian a rak ṭuanmi kan u kan nau philh lo ding in chim ka duh. Naypyidaw ah mission field kan nei, Khrihfabu kan nei, pastor kan nei, a bawmtu hna tampi kan i neih hna, ngakṭah hna kan i neih hna. Naypyidaw i kan mission field i rian ṭuanmi vialte hna an caah thlacam hna si, thazaang chuah rih hna si ti kha sawm kan duh hna. Cu bantukin Mongyu ah kan nei hoi. Mongyu mission field kan nei. Kan missionary le a rianṭuannak vialte Khrihfabu caah thla kan cam lai. Cu dih hnu ahcun Mandalay ah kan nei. Mandalay kan missionary le Khrihfabu le member vialte caah thla kan cam rih lai. Cu lawng cu si rih lo. Hi Malaysia zong ah kan nei. Naite kha minung 20 hrawng thlali tlamtling tein an dih i rawl ulhnak ah tlang zong an kai i atu hi an chuak cang i atu a thar kan la ṭhan lai ti si. Cuca zong ah cun Bawipa sinah lunglawmhnak kan chim lai i Malay kan ministry rianṭuannak hna ca zong ah thla kan campiak lai. Cu lawng cu si lo, Camp Victoria ka ti lai maw, Chinlung City ah chaplain kan nei. Atu lio nan theih i tuk lio a si tikah mizaw mifak hliam tuarmi tam ngaingai te an phan. Voikhat ruak vui hna an pathum pali hna kan i vui an ti. Zarhpini hna he kan i pum kho lo an ti. Cu dirhmun ah cun cu hi an um lio caan a si. Atu Chinlong City ah kan nih chaplain sizung pastor kan chiah ve i biatak te cu an i hnemhnak le an cawlcanghnak ca zongah thla campiak hna sih. Tikir sizung zongah kan nei ṭhan. Tikir sizung i chaplain sizung pastor te ko sih law kan chiahmi le an rianṭuannak hliamkhuaimi vialte an rianṭuannak ca zongah thla kan cam lai. Palewa ah kan i neih ṭhan i Palewa zong cu tuknak dennak si tikah um ngam lo zam bantuk kir bantuk in an um i cu vialte ca zongah thla kan cam lai. Rakhine ah mission field kan nei. Cu kan mission field i kan missionary zong ca zong ahcun thla kan cam lai. Pathian dawtnak in tu hi hmun sarih riat hrawng ah mission rian kan ṭuan i cu vialte i kan member hna le kan saya le te hna le tu lio ral lakah sa lakah zawtnak fahnak phun zakip lakah hiti dirhmun in an um lio caan zongah thla cam hna sih. Cun anai bik te hi kan inn hnulei te ummi Agape kan rianṭuannak ministry ca zongah thla cam sih. Keimah nawl in va chap ning law Agape zong hi Christmas laksawng cu vai ze van kai piak cio hna sih ṭha ru lai tiah ka ruah. Facang tun khat tal maw chiti bu khat tal maw me vai ah cuai khat te tal maw hi rak ai ve o ti ah hin Christmas thla rumro tal ah hin cun van chuah cio si angki thar lawng te i hruk peng i cucu midang zong me cuai khat te zong van hrawmh lo hi cu bawipa hna zong ka tla sual la lo. Cucaah cun hika i kan income te mi kan ministry rianṭuannak zong hi zanriah te zong van hlu ve hna si law rawl voi khat te zong van dang ve hna si ti kha sawm kan duh hna. Cu vial cu tuni biatak te kan dihlak Khrihfabu caah thla kan cam ding si lai. A dir khomi dir hna si le lunglawm tein Bawipa sinah thla camṭi hna sih. Kan ni thla camnak kan ngaihpiak Bawipa nangmah nangmah cu kan ni kan pe tuah. Amen. Thla kan cam lai. Maw cungnung bik kan biakmi kan Pathian hallelujah Bawipa hmaisa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Sunpar le ngannak vialte Bawipa nangmah ta si zungzal ko seh. Maw cungnung bik kan biakmi kan Pathian Bawipa kan lawm tuk tu chun caan ah tu bantuk Khrihfabu pi hmun khat ah thlacam khawhnak caan ṭha na kan pekmi cungah Bawipa lunglawmhnak kan chim na min kan in thangṭhat. Tuni caan ah Bawipa kan chungtel vialte hna pumpak kan nunnak siseh chungkhar cio in kan nunnak Khrihfabu in kan nunnak cio ah hin na ṭhatnak na vel na dawtnak a ngan hringhran. Bawipa na thluachuah hi a liam na liam ka hra hi a liam na liam tiah Salm caṭialtu pa nih a ti bantukin chim cawk lo Bawipa phuan cawk lo tiang na vel le na ṭhatnak hi kan cungah a ngan hringhran i maw Bawipa dihlak in Bawipa nih sinah lunglawmhnak kan chim. Lunglawmhnak chim ding tluk i kan chim khawh lomi ruangah kan ngaithiam. Thangṭhat awk tluk i kan in thangṭhat khawh lomi ruangah kan ngaithiam. Na ca nunnak hmang ve dingmi kan si kan hman khawh lomi cung zong ka pa kan ngaithiam ti zaangfah kan in nawl ṭhan ko. Maw Bawipa tuni caan ah Bawipa kan chungtel hna hlei in Bawipa an ca thla kan cam. Sayamah Mary Tan, Sayamah Meme i Bawipa a ṭapa Pu Ni Cung kum 80 le kum kum 50 le kum riat hi vawlei na kan liam tak ti thawng ka pa kan theih i maw ka pa Bawipa kan ngaihchia an ca thla kan campiak hna. Atu caan theng te maw Bawipa nangmah nih hnem ko hna. A tantakmi salo rualchan unau vialte, nu le te, pa le te, pi le pu Bawipa rualchan cingla vialte hmunkip i ummi vialte hna ka pa nangmah nih hnem hna law nangmah nih lamhruai ko hna tiah ka pa an cah thla kan cam. Maw cungnung i kan Pathian Bawipa cu lawng si rih lo kan member chung Bawipa ka pa chuahcam tuah ka phanmi hna Bawipa an cah thla kan cam. Ka pa i ka hmun ah Daniel Ro Cung Lian Bawipa siseh Joseph Van Ceu Bawipa siseh Bawipa kan fapa John Choi siseh kan pa kan pu kan u simi pu Hmun Cung kum 70 le kum hnih a tlinnak Bawipa caah na hmaika Bawipa lunglawmhnak an rak chim pangpar hna an rak hlut i na sinah lunglawmhnak an rak chimmi a si. Kan Pathian an lunglawmhnak hi ka pa nangmah nih theihpiak hna cohlanpiak hna. Na sin i Bawipa tu bantukin Bawipa nih damnak a kan pekmi si thi thei in lunglawmhnak an chimmi hi nang nih cohlang hna law kum vui atu tik zong hi Taksa thinlung thlarau in damnak an hmuh ṭhawnnak an hmuh nakhnga zaangfah ko hna tiah an cah thla kan campiak hna. Nun khuasaunak pe hna an nunnak hi nangmah sunparnak caah hmang ko hna tiah an cah thla kan cam. Khrihfabu chungtel dihlak caah thla kan cam. Kan member Bawipa ka hmun ah khualeng i state leng i hmun dang i ummi vialte thengthei tuahmi hna an si ah susi tuahmi an si ah arzuatnak i Bawipa khuasami an si ah thil dangdang ruangah Bawipa hmun dang i khuasami vialte hna si hna seh hika hmun ah hmun i ummi Indianapolis chungah ummi vialte kan si ah Bawipa nangmah kut chungah Bawipa kan in chanh. Taksa ai dam lomi an um lai, caan sau a dam lomi zong an um. Damnak an hmuh nakhnga an caah thla kan cam. An zawtnak chungah nangmah sunpar le ngannak hmu hram hna sehlaw, nangmah umpinak, hnemhnak, Bawipa hnangamnak, ruahchannak hmu hna hna sehlaw, an ei an dinmi an i thlop an tlaihnak ah Bawipa nangmah nih zaangfah ko hna. Nangmah nih umpi ko hna tiah Bawipa an caah thla kan campiak hna. A bik in Bawipa caan sau dam loin Bawipa rehab ti bantuk ah ummi kan u kan nau hna zong an um hna i cu hna ca zongah kan philh hna lo thla kan campiak hna. Nangmah nih hnem rih hna, zaangfah rih hna. Tu bantuk ah Bawipa kan Pathian lungleng in Bawipa thlali leng i ummi vialte hna nangmah sin in a rami daihnak lawmhnak hnangamnak an hmuh i Bawipa kan biakmi kan Pathian nangmah sin i a rami Bawipa kan biakmi kan Pathian ruahchannak he nunnak an hman khawh nakhnga taksa an derthawm hna hmanh sehlaw thlarau ah a dammi na fale an si khawh nakhnga ding ca ka pa an caah thla kan cam. Maw cungnung bik kan biakmi kan Pathian Bawipa tu thla chung lam na kan hruai phun zakip rian na kan hrawmmi cungah ministry kip thawn na kan chuahmi cungah kan i lawm tuk. December thla kan cawlcanghnak vialte zong nangmah kut ah kan in chanh. Ministry kip in si hna sih, committee kip in si hna sih, board zong in siseh, Bawipa sub committee le sub in rianṭuannak vialte a ṭeng ngei vialte kan rianṭuannak ding kan cawlcanghnak ding vialte Bawipa nangmah kut ah kan in chanh. Meeting chat council kan ngeih dingmi te hna Christmas kan hman dingmi kum thar kan hman dingmi a dangdang program kan ngeihmi vialte zarhchiar tein kan hmanmi program vialte hna zong nangmah kut ah Bawipa kan in chanh. Hi thla hmun ah Bawipa kan biakmi kan Pathian Bawipa tlamtlin lonak le Bawipa rawhralnak phun zakip le ngaihchiatnak phun zakip vialte nangmah nih kan tlaihpiak rih law a ṭha bik in Bawipa December thla chung zong kan program kar kan hlan khawh nakhnga nangmah nih kan zaangfah law cu thawng cun nangmah nih sunpar le ngannak na co i mi vialte nih khuaruahhar na sunpar le ngannak kan hmuhnak hrimhrim le pumpak cio member kan i tharchuahnak zong a can khawh nakhnga thluachuahnak kan pek piak ko tiah Bawipa thla kan cam. Ni tiang Bawipa chaw le va in a lam kip in Bawipa ministry kip le area kip cio in siseh building caah siseh mission caah siseh cheuhra cheukhat in siseh a dangdang in Bawipa siseh Bawipa na ram kauhnak ca i chaw le va in siseh aa pemi vialte hna cung zongah na thluachuah tlung ko seh. Tha le zaang in caan pek in cawlcangmi vialte hna cung zongah na thluachuah tlung seh law Khrihfabu member dihlak ngakchia bik dihlak cungah na thluachuahnak tlung ko seh tiah thla kan cam. Kan Pathian Bawipa tu lio ah kan mai aw in Bawipa hmun kip ah rian na ṭuanmi kan missionary hna kan saya le te hna sayamah te hna Khrihfabu member vialte hna an caah thla kan cam. Nepiro Bawipa siseh Mongyua siseh Mandalay Bawipa siseh cun Bawipa Palewa siseh Rakhine ram in Peprung Bawipa siseh cun kan biakmi kan Pathian Malaysia Bawipa siseh hika ah ka pe hmun ah Bawipa siseh Chinlung City ah Bawipa siseh Tikir Bawipa si zongah siseh kan saya le vialte kan sayamah le vialte hna le Khrihfabu member vialte hna le camp i ummi vialte hna le rianṭuanṭi hawi vialte an dihlak caah Bawipa thla kan campiak hna. Hi an tuahmi vialte nih hin nangmah sunpar le ngannak, nangmah thawngṭha a phuan i na dawtnak a hngal rih lomi nih na dawtnak an hngalhnak zong a cang seh law khamhnak a tingco lomi nih khamhnak an hmuhnak ah tingco si seh law a hmu ciami vialte nun i sersiamnak le Khrih hnuzultu ṭha ah Bawipa an cannak ah a tlan i cuticun vawlei cung khuazaram kip ah hin nangmah pennak a karh khawh nakhnga nangmah thawngṭha a karh khawh nakhnga ding caah Bawipa thla kan cam. An cawlcanghnak an bule Bawipa an ministry vialte thluachuah van luhnak kan pek piak ko tiah Bawipa thla kan cam a si. Maw kan biakmi kan Pathian kan i lawm tuk. Tuchun caan ah lunglawm tein na sinah hmunkhat te thla kan campi mi hi kan theihpiak le thluachuah van luhnak kan pek piak ko sawh tiah Jesuh Khrih min lunglawm tein hmunkhat te thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Ka hngal kho lo. Thawngṭha chimtu caah thla kan van cam ta lai. Hallelujah ka Pathian Bawipa na cungah kai lawm na min thiang kan thangṭhat. Na salpa nangmah nih na kilvenmi pa a si. Atu caan theng te zongah na bia thuk tukmi chim ding a dir ṭhan cang. Bawipa kan Pathian amah sinak lawng rinh hrimhrim loin Thiang Thlarau nangmah nih van bawm ṭhan law van telpi ṭhan law chimter na duhmi ka pa van chimter law phuanter na duhmi Bawipa van phuanter ṭhan law a ngaitu hna zong nih Bawipa kan fiannak fiannak kan hmuhnak hnga ding caah le kan Pathian ai nunpi kho lomi hna nih nunpinak tiang in kan hmuh khawhnak ca dingah thlaw kan chuahpiak hram ko. Na salpa na hngalhmi si bantukin na telpinak le na umpinak kha a thar in nai phuan lai caah kai lawm ti chim buin khamtu Jesuh min in na sinah lawmhnak he thla ka cam pa Pathian nung. Amen. Thla ka campiaktu Reverend Thawng Lian cungah lungumnak tampi ka nei. Cathiang ah kan lut colh ko lai i tuni tukum chungah series bantukin kan chimmi a donghnak bik Cu kan ngeihmi vialte hi Bawipa ta dih an si ti kha a si. Kan ngeihmi vialte hi Bawipa ta dih an si. Kan nunnak zong Bawipa ta a si. Kan thiamnak zong Bawipa ta a si. Kan caan zong Bawipa ta a si ti kha kan hnu zongah kan pastor te nih seh an kan chimhmi ka si. Tu donghnak ah kan ngeihmi vialte zong hi Bawipa ta dih ko an si cu ti kha Salm fung 50 siseh Haggai dal hnih seh Salm 100 chungin atu chun ah hon i ruah ṭi dingah ka hon i thimmi si. Le nulepa hna zei si hmanh ah cathiang rel ah cu hlan ah ka rak tuah tawn na tein ka hei tuah tuk ti lo le atu ah a thar in van tuah ṭhan ka duhmi cu cathiang ka van rel lai i Salm hi 50 nak zong hi caang kua caang hra lawng sina tein a zapi tein ka rel lai. Le cucu a hlei in Salm ka rel tikah zaangfahnak tein Bawi Khrih min in dir in kan sawm hna. Salm 50 ka hon rel ta lai i a dang tu ka cu pei a pei dah lo hnu ka van rel te lai. Salm 50 nak. Salm fung 50 dir kho paoh dir si law thiang bia ka van rel ta lai. Salm 50 a zapi tein ka rel lai. Lianngan Bik Pathian Bawipa nih bia a chim. Vawlei cu a dihlak in nichuahlei in nitlaklei tiang a auh. Pathian cu Zion in ni bang a rung tlang. Dawhnak ah a tlingmi khuachung cun a rung tlang. Kan Pathian cu a ra lio, sihmanhsehlaw dai tein a rat cu a si lai lo. A alh hluahmahmi mei a hmaiah khan a um i ṭih a nungmi thlichia nih a zual. A mi kha bia a ceih hna i van le vawlei kha tehte ah a auh hna. Aa thawh i, zumh awk tlak a simi keimah sinah raithawinak in biakamnak a tuahmi ka mi hna kha ka sinah pum hna u, a ti. Van nih khin Pathian cu a ding, amah hrimhrim kha biaceihtu a si, tiah an chim. Ka mi hna, ka bia ngai u law bia ka chim lai. Israel, nangmah cu fiang tein kan hngalhter lai. Pathian cu keimah hi ka si i keimah cu na Pathian ka si. Nan ka pek zungzalmi raithawinak le khangh thawinak ruangah kan sik hna a si lo. Nan lo chung nan cawtum hna le nan meheh run chung meheh hna kha ka herhmi an si lo. Zeicahtiah ramlak i a ummi saram vialte hi keimah ta an si dih i tlang thongkhat cung i a tlongmi saṭil vialte khi keimah ta an si dih. Ramlak i a ummi va vialte cu keimah ta an si dih i lo lak i a ummi thilnung vialte zong keimah ta an si dih. Ka rawl ṭam sehlaw kan chim hna lai lo, zeicahtiah vawlei le a cung i a ummi thil vialte cu keimah ta an si dih. Cawtum sa cu ka ei hna maw? Meheh thi cu ka din maw? Pathian sinah lawmhnak chim cu nan raithawinak si sehlaw, lianngan bik cu kan in pek lai tiah nan i kammi pekchanh awk vialte kha pe chan ko u. Harnak a phak tikah ka au u, kan khamh hna lai i nan ka thangṭhat lai, a ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih miṭhalo cu a thawh hna i, Zeicahdah ka nawlbia cu nan ciah len ko? Zeicahdah ka biakamnak kong cu nan chim len ko? Ka chim, kan chimhhrin hna lai, ka ti tikah nan duh ṭung lo. Ka nawlbia kha nan hlawt ko ṭung hna. Mifir nan hmuh tikah a hawi ah nan i cang i vacung paduhmi ni hna he nan i kom. Ṭhatlonak biachim kha nan i tim zungzal i lihchim kha a sum in nan i sum lo. Nanmah nan unau congoih kha nan i tim zungzal. Midang sual kawl lawng kha nan duh. Hi vialte hi nan tuah i keimah nih cun zeihmanh ka chim lo. Cucaah nanmah bantuk ah nan ka ruah. Sihmanhsehlaw tu cu kan sik cang hna lai i thil kha fiang tein kan hngalhter cang hna lai. Zei i a ka rel lomi hna hihi ngai tuah u, nan ngaih lo ahcun kan hrawh hna lai i ahohmanh nih an in khamh kho hna lai lo. Lawmhnak chim hi keimah upatnak thawinak cu a si. Ka nawl a ngaimi cu ka khamh hrimhrim hna lai a ti. Thiang Thluachuah petu Pathian min thangṭha ko seh. Kai lawm tuk kan ṭhu hna lai. David Jeremiah nih a chimmi ka lungtling ngaimi cu Pathian kong hi fiang tein hngalh duh Salm hi tampi in va rel u law Pathian he zeitindah ding tein kan i pehtlaih khawh lai ti fian chinchin nan duh ahcun Salm hi tampi in va rel u tiah a ti. Sinatein minung hawi he zeitindah fim tein kan i pehtlaih khawh lai ti khi na duh ahcun phungthluk bia hi va rel lengmang u tiah a ti. Salm hi Pathian sining fiang chinchin nan hngalh nakhnga ding caah minung sining nifatin chawleh chawhrawlnak ah siseh, fim cawnnak ah siseh, chungkhar ah siseh, hawi le kom siseh, ral he siseh, i ton tikah zeitindah bia ka chim awk si, zeitindah ka nuncan ka ziaza ha si awk si ti hi hngalh nan duh ahcun phungthluk bia hi tampi va rel u tiah a ti. Tuchun i kan hon relmi Salm 50 hi Salm hi uk nga in ṭhen a si ve ti kha kan chim pah lengmang rua dah tiah ka ruah. Salm hi uk nga in ṭhen a si ve. Salm 50 nak hi uk hnihnak ah ummi si. Uk nga an ṭhennak ruang hi Genesis and Deuteronomy kha the Pentateuch kan timi kha uk nga a si ve caah Salm zong hi uk nga a si ve. Salm dal khat le dal hnihnak hi biahmaiṭhi bantuk a si. Hi Pathian bia, Torah kan timi Pathian bia kan pekmi hi ṭha te a zul i a ruat i miṭhalo hna sinah ai tel lomi cu mi thluachuak an si lai i sihmanhsehlaw cu bantuk in um ve lomi hna caah cun Pathian chiatserhnak a um lai. Cucaah Moses nih Israel miphun hna caah hi Pathian bia phung bia hi uk nga kan pekmi hna hi nan zulh ahcun thluachuahnak nih an zulh hna lai i nan hlawt ahcun chiatserhnak nih an zulh hna lai tiah a ti bantukin khan Salm zong hi uk nga in ṭhen a si i cu bantuk thotho cu a si ve. Cucaah kan atu kan hon relmi hi uk hnihnak a si i Genesis Deuteronomy kan lak si cun Exodus he khin a hon i pehtlaimi khi a si hnga. Tuchun ah pakhatnak ah kan hon relmi a hlei in kan caang thim zawn te a simi 50 dal kua dal hra dal hlei khatnak kan hon zoh si ahcun Bawipa nih nan lo chung nan cawtum hna meheh run chung meheh hna keimah ta dih an si. Ramlak tlang thongkhat chung i a tlongmi saṭil vialte zong keimah ta an si. Vanva vialte zong keimah ta an si. Phundang chim ahcun ka hin ram vaimi zong tampi nan um i ram nan vaih tikah nan hmuhmi sakhi zukneng ngal vom ti bantuk khi a ngeitu an um rua lo tiah nan ruah a hmaan. A ngeitu cu um hna sehlaw mi ta va sehlaw va kah awk ṭha hnga lo. Anmah nih kap u an kan ti dah lo ahcun va zong kha kan kah hna, kan cheih hna, kan awh hna. Saṭil zong kan zoh tikah hohmanh ngeitu phundang chim ahcun owner a um lo ti bantukin kan ruat tawn. Asinatein Cathiang kan zoh tikah khi vialte a ngeitu pa khi sertu Pathian a si. Bawipa in sunparnak co ko seh. Keimah ta dih an si ti. Ownership amah nih a claim, Pathian nih claim a tuah. Nan saṭil vialte tlang cung i a tlongmi saṭil hna cu minung nih zuatmi va si rih. Sihmanhsehlaw minung nih zuat ṭung lomi an vak sawsawh ko rua, ahohmanh ngeitu an ngei rua lo ti nan ruahmi vialte hna zong khi keimah ta dih an si. Cu lawng si lo van i zuangmi va hna zong khi keimah va ti ahohmanh nih an ti lo natein khi vialte zong khi keimah ta dih an si ti kha kan Pathian nih a kan chimhmi si. Cucaah ngeitu an ngei lo timi vialte he an ngei dih. A ngeitu cu van le vawlei a ser i a hlei in saṭil siseh, saram siseh, vanva siseh, a lawnmi vialte si hna seh, a sertu pa nih keimah ta tiah a timi hna a si. Sernak tuanbia kan zoh tikah Bawipa nih van le vawlei a hun ser dih hna tikah ti chung mi nga si hna seh, vanva si hna seh, ramlak i a tlongmi si hna seh, a lawnmi si hna seh, amah nih a ser dih hna tiah a timi kha Salm zong ah hin kha vialte kha keimah sermi an si caah keimah ta dih ko an si cu ngei lo tu a ngei lo bantuk kha ma ruat sual hna lai u cih ti hi Pathian bia nih a kan chimhmi si. Sinain Salm 50 kan hun relmi hi biaknak taktak tiah kan Cathiang nih a kan bunhpiak i Salm 50 hi miphun minung phu hnih kha Bawipa nih a auh hna. Bawipa hi biaceih ding ah a rak ra i cu ahcun a hlei in miphun vialte kha a auh hna i cu ahcun van le vawlei kha tehte ah ai sawm hna i miphun vialte biaceih ding ah a ra. Cu miphun vialte biaceih ding ah a ra natein aho deuh khi dah a hon thlir khun hna ti si ahcun amah he biakamnak a tuah i a mi si dingah a mo si dingah Sinai tlang cungah biakamnak a tuahmi hna na Pathian kan na Pathian nan Pathian ka si lai i ka miphun nan si lai tiah a timi Israel mi hna kha hika Bawipa nih a hleikhun in a hun cawn hna. Cucaah dal sarihnak caang sarihnak kan zoh si ahcun ka mi hna ka bia ngai u law bia kan chimh hna lai. Israel nangmah cu fiang tein kan hngalhter lai. Vawleicung miphun vialte kha auh ko hna natein a mi a simi kha a van thlir cawi khun hna. Zeiruangah miphun phun hnih an um caah a si. Israel miphun lakah hin pakhatnak cu ritual formalism tiah min an bunh i biaknak phung nih Moses hmangin Bawipa nih a pek hna biaknak phung tuah dingmi vialte kha a tuahtu pawl an si. Asinatein biaknak phung tuah dingmi vialte an tuah natein Bawipa sinah lunglawmhnak an chim ti lo. Bawipa sinah thlacam an daithlang. Cu lawng si lo, Bawipa nih cu phung a pekmi hna he a hon i zul ding hrimhrim ah a pek chihmi hna Bawipa nawlngeihnak khan an chambau fawn. Tuah dingmi cun tuah dih biakinn chung i raithawinak tin nan pek lai cu. Hitin ko nan lo chung tu chun i kan cawn lengmang mi nan lo chung thlai a chuakmi kha tin ko nan pek lai cu timi vialte le biakinn nan phak tikah tin ko raithawinak nan tuah lai cu. Hitin ko nan nu pawl nan thian nan thian ni thian lo ni um tikah pa pawl hitin nan it lai cu tihin chungkhar nan dirh lai cu timi Bawipa nih thiannak thianlonak i phung a pekmi vialte hna kha tling tein an zul na tein phundang in chim ahcun biaknak ahcun zulh hnga dingmi kha tling tein an zul na tein a chung taktak ah lunglawmhnak nun a ngei lomi Pathian nawl a leng an nunnak ah a ngai taktak ṭung lomi Cu lawng si loin Bawipa he pehtlaihnak taktak nei ṭung loin tuah ding a timi phung tiang lawng i a tangmi ritual lei ah tuah dingmi a tangmi pawl kha a timi hna an si. A pahnihnak pahnih pahnihnak pawl cu mi an si thiah cun Pathian phungbia kha a zah in an zah i an chim lengmang na tein a zul taktak lo pawl kha ti ve hoi hna. Dal hlei sarih, dal hlei ruknak kha van zoh u law. Sihmanhsehlaw Pathian nih miṭhalo a thawh hna i, zeicahdah ka nawlbia cu nan, nan ciah len ko? Zeicahdah ka biakamnak kong cu nan chim len ko? Pathian bia kha ciah nan ciah, an zah. An kaa chungin an ṭhenter bal lo. Asinatein an kaa tiang lawng a phan. An thluak tiang lawng a phan. An nunnak ah cu an ciahmi, an chimmi bia nih cun thlennak taktak a chuahpi hna lo. Kan fale te khi kum thum kum li hrawng te khi holh kan chimh hna i cutin khatin chimh kan ti tawn hna. Kan chim ning tein kan kan hmur an zoh kan awn ngei an chim na tein kan chimmi kha an fiang nemmam lo. Fapa a lai pa khi ai tok tolol ngai. Efesa dal ruk cu kan fale kan zahter viar cio hna cu mu. Ngakchia hna nan nu nan pa bia ngai hna timi kha. A van chim dih le cangka in a ngai lo cem tu cu mah lila si. Te ruang a chimmi ai fiang lo cu. A chim lawng a chim. Ati hi cu thiang ka zahmi hi ka nu le ka pa nawl ka ngeih ding a si ti kha a nunnak a um hrimhrim lo. A van chim dih bak in khin sik ding lawng te khin um ka. Tuah hlah timi vialte tuah dih. Bible ta chim khawh dih bak cun mu. Cu bantuk cun si. Pathian phungbia an cia an za asinatein an ti taktak lo. Cucaah Bawipa nih a chalhmi hna cu ka biang chungah nan rak ra i raithawinak nan rak ka pek i saṭil arva nan rak put i raithawinak nan rak tuahmi biaknak phung nih tuah dingmi vialte nan tuahmi vialte hi a ṭha ko. Asinatein hi hi hna pawl hi ka ei maw? Ka herhmi man si a ngaingai ti cun herh ning law nanmah cu kan hal hna lai maw? Hi nan ka pekmi vialte hi Bawipa sinah kan rak put rua nan timi vialte hi keimah ta dih pei man si ko cu. Keimah ta dih an si. Cucaah Bawipa kan pek le Bawipa nih a kan fialmi kan tuah le A za ko. Tiah ti sual ci tai u ci. Nan ka pekmi hi nan ka pekmi si ne mam lo. A ngeitu taktak keimah ka si. Cucaah nan rak ka khirhmi tu si. Nan rak putmi tu ka si. Nan saṭil lawng si lo, tlang i a tlongmi vialte hna zong keimah ta pei man si cu. Cu lawng si lo, ṭhuro laileng nan rak putmi hna vanva vialte zong khi keimah ta lila ti pei man si ko cu. Herh nung kan hal tung hna lai lo. Ca ka duh deuhmi biaknak taktak cu zeidah si? Pakhatnak ah lunglawmhnak raithawinak. Bawipa sinah hin hi kan fialmi hna nan tuah tikah hin hmur bo bu in huam huaha lo Bawipa nih dah na kan tasul ti hrawnghrang maw nan tuah lunglawmhnak nan chim taktak maw Yahweh Pathian cu kan Pathian na si caah kan i lawm tuk tiah nan ti taktak maw cu lawng si lo nin pa sathlang va daw hna tiah kan timi hna mipem sathlai va daw hna tiah kan timi hna hmeinu hmei pa hna va daw hna tiah kan timi hna Biatak kha ding tein ahohmanh thleidannak ngei lo tin tuah tiah kan timi hna vialte kha nawl nan ngai taktak maw? Harnak nan ton tikah rak ka au kan ti hna nan ka au taktak maw? Harnak nan ton tikah Baal le Molek pathian le thil dangdang tu nan fuh pan lengmang ne maw? Biaknak phung tuah ding cu tling tein nan tuah ko na tein ka biakinn thiang chungah raithawinak nan rak put peng ko na tein hi ka hlam taktak mi thil lunglawmhnak biachim le nawlngaihnak nun le thlacam nun hi nan nei taktak maw ti kha Bawipa nih a halmi hna a si. Cucaah cu pakhatnak nih kan nih zong a kan cawnpiak rua ti ka ruahmi cu biakinn phanh ko, hla zong sak ko, pekchanhnak zong tuah ve ko, nain vuivai nun in kha ah zarhpini phan ṭhan na pumh hau hoi ne a ze thla ma dih manh thira ka pek hau hoi ne ti ha kan pe kho hnga ma tu thla hi thlacam thlacam sauh sa ti bantuk kan tuah ve ko na tein lunglawmhnak nun rami si lo cu kan in he Laimi nih kan hman tawnmi kan in he ti kan hmang ngai cu mu pakhat te Pathian biaknak le Bawipa rianṭuannak in he in he hlah usih kan in he ti khi kan chim tikah ka thling za cu Hnek timi cu huam lo bu i tuah khi ka si a hauh ruangah timi tuk ṭawan a ai tuah ka si. Khrihfabu chung zong ka zoh tawn i hruaitu ṭuan Pathian rian ṭuan pastor te zong kan si ko an hnek i an hne cangmi cu duhnak lunglawmhnak he an ṭuan ti lo caah khan pawngkam caah khingrit tuk an rak si kan rak si ti kan i theih hau. Nai hnek ahcun i hne duh hlah i din ko. Bawipa nih a huammi te minung ai chiah peng ko. Ai chiah peng ko. Thlacam zong hin hek ding si lo. Na cam na, na huam lo cun cam duh hlah. Biakinn pum zong hin hek ding si lo. Ngai ngai ti a si. Khrihfa upa nih pastor te nih kan ngiat lengmang le ti kha si si lah seh. Lunglawmhnak Bawipa nih a ka tlanh i niruk chung him te na khil ve nih na sarihnak ni ah ka sual ai ah harsatnak vialte a in i vailam cung a thi i sihmanhsehlaw thihnak nih a tei lo caah a tho ṭhanmi bawi thangṭhat dingah ka chuak lai ka kal lai nikhua zong nih ka dawn hlah seh tiah biakinn rat a ngaih bak i ngaih ding ka si cu cun kan hnu zong ka chim kha nu le pa hna biakinn rat zong kan tlai tawnmi zong nih khin zei khi dah a langhter timi kha kan thinlung khi ka chim duhmi si A hnek in ai hnekmi nih cun biakinn rat hin an i harh tuk lai. Pathian mithiang hna he thangṭhatnak hla tu le kan mino pawl nih him kha kan sakpi lengmang i praise worship zong ah him a kan sakpi i Bawipa thangṭhatnak ah lunglawmhnak in caan caan ahcun kan i zoh tawn tikah cheukhat cu kan mithmai panh lo tuk mi lo thangṭhatnak hla sak ah maw Bawipa nih a kan tlanhnak Bawipa thangṭhatnak tuak nu le pa hna van le vawlei sertu Pathian van mithiang hna a million an kulh i Pathian mithiang hna a kal ciami hna nih an thangṭhat pengmi pa hmai ah tu kan dirmi si tu hi kanmah vial ruang lawng hi kan si nemam lo cu mithiang hna kan cuanh cu van mithiang hna Pathian hmai tu kan dir dihmi si Cu Bawipa thangṭhatnak hla kan sak tikah khin Bawipa khi ka hmai bak ah ṭhu timi bantuk nu kan thangṭhat ding si. Lunglawmhnak he in hek ding nemam si nemam. Tha na cam tikah khin na pawngkam na nupi na pasal bia na ruah i an ngeih piak bantuk te khin ko ka Pathian nih a ka ngeih piak cu Jesuh Khrih thawngin thiang bik hmun ah luhnak nawl ka nei i van le vawlei sertu pa bawi ṭhutdan hmai ah luhnak nawl ka ngei i Zeizong vialte ka bia a ceih khotu pa le ka halmi vialte a ka ngeihpiaktu le ka hal khawhmi nak leng tiang hmanh in a ka ngeihpiaktu ma pa hmai ah ka chimmi si ti khi na fian ahcun thlacam zong hi na tui tuk ko lai. Lunglawmhnak na chim tik zongah Bawipa na thangṭhat tik zongah a hmaika bak ah na dir i na thangṭhat bantuk bak in na fir ko lai. Cu lawng si lo. Nawlngeihnak kan timi zong nifatin te Kan Pathian bia kan i cawnpiak lengmang. Pathian bia kan rel. Hi kan relmi kan i cawnpiakmi hi na nunnak an teih taktak ṭung lo ahcun hi nih hin thaizing na rianṭuannak ah zarhkhat chung na, nu, na, na nupi na pasal hin nan pehtlaihnak ah na rianṭuan ṭi hawi hin ai pehtlaihnak ah na nun an remh ṭung lo ahcun nulepa hna tuan ka chimmi ka fapa bantuk kha kan lo sual ti ka phang tuk. Ngakchia hna nan nu le nan pa bia ngai hna u ti ngaih lo colh kha. Cucu kan sual ngam ti hi phan a um. Bia kan phanh ko, hla zong sak ko, pekchaknak pekchanhnak zong tuah ve ko, nain nunnak ah Khrih muisam cuannak um lo. Khrih nawlbia le Pathian bia he i ralchanh in nun peng. Vailamtahnak thawngṭha biatak he ai ralchanh in nun peng. Porhlawtnak nih, horduh cuainak nih, hakkauhnak nih, lungpuamnak nih, chimh ngeih lonak nih kannih miphun hi pakhat te kan cawn hau ko rua ti ka ruahmi cu nan rianṭuannak kong zong nan kan chimh lengmang. Zeidah kan tuah? Nan manager te nih hiti nan tuah lai cu, hiti nan kal lai cu tiah kan timi khi a poi lo cu ti kan hmang tuk. Khrihfabu nih EC upa hna khuaruat kho nan thimmi vialte hna nih bia an ceih khua an khan i ah membership hi update kan hau tiah kan ti membership update kan tuah. Kan office secretary nih ka van chawnh tawn hna i cutin khua Khrihfabu nih khua kan khan le zaangfahnak te membership kha rak fill ṭhan tiah kan ti tikah a hau lo cu a poi lo cu tiah kan ti tawn. Kha kha khoika dah ra nawl ngeih lonak lungthin a rami si. Office secretary men kha bia kan el si lo. Cucaah nawlngeih nun kha bia kan phanh ko, hla zong sak ko, pekchanhnak zong tuah ve ko nain Bawipa bochannak nun le amah he pehtlaihnak nun ngeih ṭung lo. Thlacam nun ba thlacam nun kan timi hi zeidah sullam si? A zungzal in thla cam u tiah kan timi hi mitchim i cam peng khawh a si lo ti cu nan theih dihmi si. A kan cawnpiak duhmi cu thlacam nun kan timi cu Bawipa nangmah lo in ka nung kho lo hi ti Bawipa bochannak nun kha. Bawipa tang i dornak, Bawipa ka nunnak hi nangmah tangah ka um. Ka chungkhar hi nangmah tangah um. Nangmah lo in second pakhat zong ka tlei lo hi. Nangmah lo in second pakhat zong ka tlei lo hi ti hngalh camcinak nun ka tuk a si. Lunglawmhnak chim peng. Cu vialte cu si. Sa nulepa hna, hika Salm 50 chung Bawipa nih a miphun hna, Israel miphun hna kha a hon thlir khun hna i hi vialte nan tuah ko a ṭha tuk. Raithawinak nan tuahmi ruang kan sikmi hna si lo tiah a ti. Asinain raithawinak nan tuah, biaknak zulhphung cu nan zulh na tein a chungmuru ṭhawnnak taktak cu nan cohlang duh ṭung lo. Lunglawmhnak chim nan huam ṭung lo. Vuivai bu nan tuah, nan i hne. Keimah bochannak nun taktak a um lo. Biak nan kir hnu cun Bawipa kha hnu nan kan chit nan chit cang i nanmah nun nan phundang chim ahcun zarhkhat ah nikhat hi Khrihfa si i niruk cu lawki bantukin nun kha biakinn phak ca Khrihfa si biakinn chuah le cangka in lawki si cu zong nan chuak lai kan chuak lai security kan pa le pawl kan nu le pawl nih tete nong nan kal lai cu tiah kan ti te lai President nawl ngai Nulepa hna, Khrihfa nun hi simple te si. Simple te si. Me mi te ka si. Theology tu hi cu a thuk bak. Thiang fa kan kum hra leng ka cawng cang i a thuk bak cawn ding mi tam tuk. Ni ni tiang zong ahin thumkom Pathian kong zong hi hrilhfiah hi tam tuk hi ka rel cang. Ka fiang thlu taktak rih lo. Jesuh Khrih minung le Pathian tling a sinak, sinak Pathian neihnak kong te hna he a fawi lo. Kan cathiang hna hi theih dingmi rak tam tuk. PhD dih hnu zongah hin cawn dingmi tam tuk kan thiam dih nemam lai lo. Asinain Khrihfa nunnak kan timi zing nifatin kan nunnak cu very simple si. A simple te. Nupi le va dawt, pasal le tangah dor, hruaitu te nawl ngeih, siannak nun, mi zawn ruahnak nun ti bantuk pawl cu a simple mi te a simple mi te. Cucaah Bawipa nih hi vialte nan tuah a ṭha tuk ko. Hi ruang kan sikmi hna si lo. Asinain hi nan tuahmi nih hin nan nunnak ah thei a tlaiter taktak lo. Lunglawmhnak biachimnak nun um lo, thlacamnak nun um lo. Cu Bawipa nih a kawl deuhmi si hleilinak ah Pathian sinah lawmhnak chim cu nan raithawinak siseh. Lengngan bik cu kan in pek lai nan timi kha pe u. Harnak nan phak tikah au u, ka au u. Thlacam, thlacam nun, nawlngaih nun, lawmhnak biachim nun kha Bawipa nih tuni ah Salm 50 hmangin a kan cawnpiak a si. A pahnihnak i Haggai chungah Bawipa nih a kan chimh ṭhanmi cu Haggai dal hnihnak caang riatnak ka van rel ṭhan lai. Sorry, Haggai zong hi dal khat in dal kua tiang ka van rel lo ta hmanh lai. Siangpahrang Darius a bawi kum kum hnihnak thla sarih thla ni 21 ni ah cun Bawipa nih profet Haggai sinah bia a chim. Shealtiel fapa Zerubbabel, Judah ram uktu bawi Jehozadak fapa Joshua, tlangbawi ngan le midang hna cu a thawh hna i, Hi inn hi hmasa i a rak sunpar lio ah a hmumi atu ah hin nan um rih maw? Atu ah hin tah zeidah a lawh cang? Pakpalawng a sang ko lo maw? Sihmanhsehlaw atu cu maw Zerubbabel, na lung ṭhawng ko, tiah Bawipa nih a ti. Maw Jehozadak fapa Joshua tlangbawi ngan, na lung ṭhawng ko. Ram chungmi vialte hna ṭuan tuah u, tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Zeicahtiah Izipt ram in nan chuah i nan sinah biakamnak ka tuah bantuk khan nan sinah ka um ko. Ka thlarau nih an umpi ko hna, ṭih hlah u. Zeicahtiah ralkapbu Bawipa nih hitin a ti, Hmailei caan tlawmte chungah van hna le vawlei le rili le vawlei ro hi ka hninh dih ṭhan hna lai. Cun miphun vialte cu ka hninh hna lai i an chawhlawn cu nan sinah an rak put lai i hi inn hi sunparnak in ka khahter lai, tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Ngun cu keimah ta a si, sui cu keimah ta a si, tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Hi inn a hmang hi inn a hmanung u sunparnak hi a hmasa u sunparnak khan a ngan deuh lai, tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Cun hi hmun ah hin rumnak ka chiah lai, tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Haggai hi post-exilic prophet Babylon sal kum 70 an tan hnu i a hung ṭuanmi prophet pawl an si. Prophet ah hin pre-exilic prophet timi le post-exilic prophet timi an um i pre-exilic kan timi cu ral an sorry sal an tan hlan i prophet hna Isaiah te hna Micah te hna sal an tannak in an hun kir hnu i prophet a chim ṭhanmi Micah te hna Nahum te hna sorry Haggai te hna cun Malakhi te hna Haggai hi BC 520 hrawnghrang in a chimmi si. BC 587 90 hrawnghrang khan sal an va tan kha si kaw kum 70 hrawng an rak kir ah hin Haggai hmang in Bawipa nih a chim ṭhan. Zerubbabel hruainak in cucun Jehozadak fapa Joshua tlangbawi ngan hruainak in an rak kir ṭhan. Mi tampi Babylon saltannak chungin an rak kir ṭhan. Darius siangpahrang Nebuchadnezzar kha Darius a hun tei hnuah Darius siangpahrang a ṭuan ah khan an hung kir ṭhan. An tha a tho tuk. Hei tuah ko kum 70 bak sal dirhmun in an tan hnuah Bawipa bia bantukin Jeremiah sin a rak phuan bantukin khan kum 70 hnuah kan kirter ṭhan hna lai tiah a ti bantukin Darius hmangin kum 70 cu hung tling i an ram ah an hung kir ṭhan. An i lawm, an tha tho. Asinain Bawipa an cungah a lungtling ṭhan lo. Cu ruangah Haggai hmangin Bawipa nih bia chalhmi hna cu mei si. Ziah kum 70 sal nan tannak cun kan kirter hna i leklak tiah nan i thawh i nanmah umnak ding inn le lo cu a ṭha ṭha in nan i zalh i sinatein zoh hi Solomon nih a rak sakmi ka biakinn cu hitin nan chiah sawh ko. Kha tu van relmi ah khan Solomon nih a rak sakmi biakinn zeitluk in dah a ropui le a lianngan kha a hmutu hotel nan um ti lo maw tu ah hin a rak kirmi ah hin makha lio i a ropui tukmi sunparnak i thomhmi kha biakinn kha atu hin zoh tuah u ziah ti nan chiah sawh ko ziah nan thlah dah sawh ko cucaah kha ṭuan u Zerubbabel ṭuan u Joshua ṭuan ṭhan u. Cu nan biak biakinn nan sak khawh nakhnga ding caah a herhmi vialte zong keimah nih kan bawmh hna lai i vawleicung pumpi kan hinh ṭhan lai. Ram vialte kan hinh ṭhan hna lai i chawva vialte cu biakinn saknak ca cun rak ra dih lai ti kha Bawipa nih a kamhmi hna si. Cu ahcun Bawipa nih a chimmi cu Ngun hi keimah ta a si. Sui zong hi keimah ta a si. Leitang chuak sui ngun nan theih dih zeitluk in dah man sunlawi nan theih dih. Sui cu asset a si tiah an ti. A karh chin lengmang. A man a karh chin lengmang. Curuangah financial lei zong advice a pemi tampi nih cun sui hi hi gold bar pawl hi vai cawk u tiah an ti phaisa neimi nih cun phaisa cu nai chiah ahcun duhsah te aman a tla lai tu ka chim bantuk khan tuan ka chim bantuk khan a luan cia kum thong hnih kum thong hnih lio ah thong sawm nga na rak neihmi kha nihin ahcun ting khat le thong sawm thum hrawng neih hau tinak si thong sawm man na rak cawk khawhmi kha phaisa man cu tla asinain sui man cu zeitik hmanh a tla bal lo tiah an ti sui man cu kai peng cu ruangah sui hi i cawk lo chiah u tiah an timi rum tampi nih an tuahmi si cu sui cu Bawipa nih keimah ta a si tiah a ti ngun zong keimah ta a si Cuti si ahcun tuan deuh ah saṭil saram vanva vialte zong keimah ta tiah ti cang. Tu minung nih kan kawl cemmi, kan sunloih cemmi suingun chawva zong hi keimah ta dih an si tiah Hakai sinah cun a kan ti ṭhan. Tuah nu le pa hna, kum sawm sui sal an tang i Bawipa sin thla an cam lengmang. Bawipa nih ani caan phak te a hong kirter hna. Bawipa nih a timi hna cu kha biakinn thiang ṭha tein nan sak ṭhan lai. Vampang nan kulh ṭhan lai tiah a ti hna natein an hong kir i zeidah an tuah? Anmah le innlo chawva zalhnak ah caan an pek dih ai. Bawipa inn cun chia sawh ko. Phundang chim ahcun zeidah priority in chiah, zeidah hmasa an chiah ti ahcun Bawipa nak khan anmah duhnak hmasa bik an chiah ṭhan hoi cu hei. Hi ka tuak le kannih zong vawleicung ram vialte lakah ram sifak bik cu ram chung i sifak bik peng in a rak rami kan si. Kumpi kum tam tuk ralhrang cozah uknak tangah sal bantuk in rak chiahmi kan si. Sinain nulepa hna nih thla an rak cam, pi le pu hna nih thla an rak cam, Bawipa rian an rak ṭuan. Minung tampi Bawipa nih a hman hna i nihin ni ah vawleicung ram rum bik ram rum bik ah Bawipa nih a kan chiah thluahmah. Phundang chim ahcun Israel miphun bantukin kan umnak an umnak in lak in ramdang ah chiah i rak kirmi cu kan si lo natein sal bantukin kanmah ram cia chungah a kan tuahtu dirhmun in Bawipa nih mi zeimaw cu luatnak a kan pek i ram ṭha kan phakter. Kan phan i mi zeimaw cu kan phak ka cun bia kan phanh kan fel ngai te. Thlacam zong kan fel. Peknak zong kan fel. Sinatin tu hi kum hra, kum 15, kum 20 kan hung um cang i Bawipa nih Hakai hmang Israel miphun hna bia a chalh bantukin Bawipa nih tu bia kan chalh ko rua ti ka ruahmi cu Lai miphun hna, Chin miphun hna hi ram ah kan phakter hna. Luatnak kan pek hna i nan thlarau nunnak nakin zeiruang dah nan taksa nun caah mah tluk in caan nan pek? Ka thiang thlarau kan peknak hna biakinn nan pum tu cu nan thlarau ca herhmi tu cu nan chiah sawh ko i a di zong nan zoh lo i a vampang zong nan zoh lo i innka zong nan zoh lo i sinatein nan taksa nih a herhmi thaizing ka tuah nan kaltak dih ko ting tungmi inn le lo sui le ngun chaw le va ca vial ah ruang dah mah tluk hin caan nan pek caan kan pek ti Bawipa nih a kan ti ve ko hnga lo mu tiah ka ruahter tuk. Tha tein tuak to ti ka duh nu pa na kan i kan i theih lo kar tiah dusa tein hika ram rumnak le sinak nih a kan dawp cuahmah cang hi kan dawp cuahmah. Thil pakhat te ka chim hmanh lai. Rian kan ṭuan hna. Atu hrawng lebang cu peak season si. Mi tampi overtime nan he kan in he. Mi zeimaw lebang cu Sunday zarhpini ṭuan hawi hna cun let thum in triple pay kan ngah ti si. Cu ahcun kan baat ngang ko bu zongah kan in he rian kan kal. Cu zongah cun mi pakhat tlai zong kan duh lo. Sinatein zingka te thawh i Pathian bia cathiang kau i Bawipa hmai kun i lunglawmhnak chim Pathian bia rel. Sangpumhnak te ah thilohnak kan ton tik i van hemhnak kha Biakinn ah cawnpiaknak kan tuah tik i rat tik rat dingah niruk ni thlacam dingah nifatin te thlacam dingah zarhpini suimilam pahnih min pahlei nga te pumh dingah cun kan i harh tuk cang. Kan i harh tuk. Kan lungthin hrimhrim ah um. Tuan deuh ka chim bantuk kan mi zeimaw hi a hnek bang kan i hne fawn. Hi saltannak in a kirmi hna Israel miphun hna bantuk hi kan lo cu amah ko lo maw? An inn le an lo cu an rianh tuk natein Bawipa inn cu an chiah sawsawh ko. Kan taksa nih a herhmi rian ahcun kan zuang tuk natein kan thlarau nun hi zeitluk in dah a ṭehṭiam ti hi nulepa hna tu hi kan ruah caan cu cang lo maw? Kan chungkhar ṭet cuahmah hi te. Chungkhar pumhnak kan tuah ti lo ruangah kan fale khuazei dah an um cang. Nu le va i khun pakhat ah kan i ṭi natein zeitluk in dah kan lungthin ai hlat cang. Kan bank cu a kai cuahmah ko. Kan motor ṭha chin lengmang. Kan inn kan lo ṭha chin lengmang. Bawipa thluachuah si ko. Asinain cu taksa inn le taksa lo ahcun kan hlawh a tling tuk natein zeitluk in dah na thlarau nun ah teh na fanu na fapa thlarau nun zeitluk in dah a hlawhtlin. Pa le hna nan nupi le an thlarau zeitluk in dah a diriam. Nu le hna nan pasal le thlarau mit khi van au hna usih law hmuh khawh khi siseh law kan taksa inn le kan thlarau inn khi hei cuang ti seh law kan taksa inn cu a hei thianh khawh ning a hei tleu khawh ning a hei ṭhat khawh ning asinain kan thlarau inn cu maimomh nih maimomh ting a kai dih a hei thian lo khawh ning kan hei herh taktak mi cu le ma si fawn Chan pa hna, hi kan Kawlmi vialte suingun chawva, kan Kawlmi vialte hi Bawipa ta dih an si ti theih i Bawipa, hi vialte hi nangmah ta dih an si caah kei cu na pennak tu ka kawl hmasat lai. Hi thlarau inn tu ka rianh lai i ka taksa inn cu nangmah ṭuanvo na lak ko lai. Ti a hmu khomi thlarau mit a varmi nulepa tampi kan herh cuahmah. Kan herh cuahmah. Israel miphun bantukin anmah inn lo he tiah rian i Bawipa inn lo kha daithlanh si loin Bawipa nih Fapa Jesuh Khrist sin an tlanhmi zungzal ca na thlarau kha zeitluk in dah na ṭamh na moih i caan na pek ti kha biapi ngaingai te pathumnak le donghnak bik ah chim ka duhmi si. Salm zakhatnak Salm fung zakhatnak i caang thumnak ah Bawipa cu Pathian a si kha zeitik hmanh ah philh hlah u. A kan sertu cu amah a si i kannih cu amah ta kan si. A mi kan si i a tuurun kan si. A donghnak ah khi ramlak i a tlongmi saram lawng si lo, innzua saṭil lawng si lo, van i zongmi va lawng si lo, ti i tlongmi nga lawng si lo, vawlei a lawnmi lawng si lo. Suingun chawva vialte lawng zong khi si fawn hai lo. Cu vialte kanmah ta a si tiah a timi minung vialte hna zong hi Bawipa nih keimah ta dih nan si tiah kan ti. Phundang chim ahcun suingun chawva a million in a billion in a trillion in a neimi vialte hna khi hi keimah nih ka neihmi si ti lio ah Bawipa nih kha na neihmi kha nangmah keimah ta a si lawng si loin kha a ngeitu tiah ai ruatmi nangmah zong kha keimah ta na si tiah Bawipa nih a kan ti. Bawipa hi a kan sertu a si, amah ta kan si. Voi tampi hihi biatak hi a simple mi te a si natein kan philh lengmang tawn rua ti ka ruahmi cu keimah hi keimah ta ka si ti bantukin kan ruah tawn i keimah right timi biafang khi kan hman i keimah serem ningin ka duh le kai pum lai ka duh le kai pum lai lo ka duh le ka pek lai ka duh le ka pe lai lo ka duh le ka chuak lai ka duh le ka chuak lai lo keimah nawl si tiah kan ti tawnmi khi an neitu pa hi ahodah a si ti na fian ka fian lo caah si. Hi thlarau biatak Pathian biatak a theimi nih cun Aze keimah ka neihmi cu um rih seh. Keimah hrimhrim hi zia Pathian ta pei maw ka si hi ti i fian hi a biapi tuk. Sertu Pathian kha Fapa Jesuh Khrih thawngin ka Pa tiah au khomi kan si i fa sinak le roco hawi ah tanh cangmi kan si i kan ngeihmi vialte hi amah ta a si lawng si loin cu kan ngeihmi vialte a ngeitu ti ai rupmi nangmah le keimah zong hi a kan ngeitu pa a um i cucaah Salm 24 dal khat hna cun a rel ngam rel ta lai Salm dal 20 dal li cang khatnak Salm 24 dal khatnak vawlei le a chung i a ummi thil vialte hi Bawipa ta an si. Vawlei le a cung i a ummi minung vialte zong hi amah ta kan si dih. A chung i ummi sui ngun chawva vialte zong, vawlei tang i ummi lungman sung vialte zong, a cung i a tlongmi vialte zong, a cung i a tlongmi minung zong Bawipa ta dih kan si. Cucaah na kan chim kan theih lengmang ko ṭung a si hmaan. Asinain cu biatak nih cun na nunnak ah zeitluk dah zeitluk dah hram a thlak. Na ngeihmi hi keimah ta si ti bantuk lungput na nung maw? Na caan hi keimah ta si ti bantuk na nung maw? Asilo a si hlah ee. Keimah hrimhrim ka nupi, ka pasal, ka fale, keimah zong siseh, ka ngeihmi business zong siseh, ka ngeihmi rian siseh, ka ngeihmi inn siseh, ka ngeihmi motor siseh, bank chung i kai chiahmi siseh, ka hei ngeih lomi saṭil arva vialte, saram vialte hna zong khi sia donghnak taktak ah a ngeitu hi Bawipa pei ma si hi. Kei hi ngeihmi ka neih taktak ṭung lo ti theih khi ka biapi tuk cu. Job nih harsatnak fak tuk i a ton hnu ai fianmi cu aw ka nu pa chungin taklawng ka rak chuak. Zeihmanh rak putmi ka nei lo, ngeihmi ka nei lo. Cu bantukin ka kir tik zongah zeihmanh put lo pin kir ṭhan lai ti a theih cu. Cu tikah nunzia a thiam. Nihin ni ah zeiruang ah dah nulepa hna mi tampi kan stress ti si ahcun na inn na lo cungah na stress cu, na rian cungah na stress cu, na thilri na stress cu, na nupi cungah na stress cu, na pasal, na fale. Zeiruangah nangmah ta bantuk na ruah ca a si. Ngeihmi tam deuh deuh cu stress nak su. Ngeihmi tlawm, ngeih lo ha le bang cun stress dingmi um lo. Ka chim tawn kha motor thong hnih thum te na cawk ahcun an ka suk piak lai ti zong na phang lo cu. An ka fir piak lai ti zong na phang lo. Ka chim tawn cu po in thong hnih le pa hlei hnih lio ah khan motor kai cawk em he mi te. Nikum tiang ka kai mong, kum 12 chung kai mong. A hei chiat tuk cang ning ah hin to zong ai hranh kho lo. Ziam hem fir bal hnga lo hi ka motor te hi ka ti. Fir hna seh law zeitin u chawn sin tala ka chawnh na le zeitin insurance ka tawle la te an fir duh bak lo hi. To zong ka hrenh ti lo chu mu. Ka lungre hei theih lo khawh ning. Tu zong ah parking nan rak ra le motor ṭha deuh pawl cu a si te nan phak ko cu ka theih ko cu. An kan hnur piak so ti nan phak. Thil ṭha kan neih tikah lung le theihnak nih a hun zumh. Cu keimah ta ti lungput in kan hmuh caah a si. Sinain mu Pathian cu kengtu ṭha dirhmun in Bawipa nih a ka hlanh dihmi a si. Ka nupi zong hi keimah ta ngaingai a si lo. Bawipa ta a si. Ka pasal zong hi Bawipa ta a si. Ka fale zong hi Bawipa ta an si. Ka rian zong hi Bawipa ta a si. Ka bank zong hi Bawipa ta a si. Ka business zong hi Bawipa ta a si. Ziah keimah ṭuanvo si ṭung lo Bawipa ṭuanvo pemi si ko hi. Kei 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 ka ṭuanvo cu chawkeng tu dirhmun in zeitindah manage ka tuah lai Bawipa nih a ka fial ning tein zeitindah ka tuah lai ti hngalhfian cu a sunglawi tuk pa hna. Thilri vialte kha Bawipa ka cungah na chiah dih cu. Bawipa ka cungah na chiah dih. Bawipa a donghnak ah cun ka lungre ka theihtu thil vialte he nangmah ta pei ma si ti ko he. Zei keimah lungre theih ma theih len. Phundang chim ahcun na ngeih lomi mi motor cungah na lungre thei bal maw? A thei lo cu si lo maw? Na inn papa motor cungah na lungre thei bal lo cu. Hi ruangah nangmah ta si lo na hngalh cu. Cu bantukin ka ngeihmi vialte hi Bawipa ta si ti hngalh ahcun zei ruangah na lungre theih lengmang? Lungre theih hi sual si cu nulepa hna. Matthai dal ruknak ka ṭha tem rel hun a sual si. Na nupi cungah zei ruangah na lungre theih, na pasal cungah zei ruangah na lungre theih. Cu nak i ṭha deuhmi cu tuan deuh i sawmnga nak kan hmuh bantuk khan Bawipa hmai ah lunglawmhnak tu chim lengmang ko. Nunnak an pek le ca lawmhnak bia chim ko. Hi chaw vialte hi inn le lo, hi nupi le pasal hi fale an pek ca, hi hawi le kom an pek ca lawmhnak chim ko. Nifatin te kei cu ka vailamtah tung kai put lai i Khrih ka neh ka zul lai. Ka nuncan ziaza hi cu vailamtahnak thawngṭha he ai ralkah in ka nun sual nak hnga lo. Nifatin te ka nung lai. Nifatin te hi kei cu second pakhat zong Bawipa lo in ka tlei hrimhrim lo timi lungput te he nung kho. Te ruangah zeizong vialte Bawipa ta dih an si. Nangmah zong Bawipa ta dih si. Sa keimah ta Bawipa sinah ka pek, ka caan mah vial ka pek, ka chawva mah vial ka pek ti hmanh khi a ngaingai tein chim ding kan si lo. Bawipa hihi nangmah ta si, na ka hlanhmi chungah mah mah zate ka van khirh khawh ṭhan mi si. Hi ka rak put khawh ṭhan mi si. Hi hi vialte na ka hlanh chung sak kai lo. Nangmah ta ti si, ka nupi zong nangmah ta si, ka pasal zong nangmah ta si, ka fale zong nangmah ta an si. Ka ngeihmi vialte nangmah ta si. A donghnak ahcun nangmah sinah kan rak kir dih te lai. Ngeitu he sertu nangmah lila he tokon rak si cu ti hngalh he lung a dam tuk nulepa hna. Lung a dam tuk. Bawipa ta ti a si khi cu ngeihmi ka nei lo. Ka nupa chung tak tolawng ka chuak e, taklawng ka kir ṭhan lai. Bawipa ta ti an si ti theih hi na zaannak siseh na zaannak siseh cu nih cun porhlawtnak zong in an khamh lai cu nih cun lungretheihnak zong in an khamh lai cu nih cun lunglawmhnak nun tu in an khahter lai nifatin te Khrih kan i zultu ṭha an siter lai ti he tuchun i kan i ruah khawhmi seh law kan zapi ca Bawipa suahnak kan pek piak ko seh. A dir kho paoh kan dir hna lai. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sak dih hnu thluachuah peknak kan caan kan dihter lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau. Vanrang toi le vancung khuami mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Zeitik hmanh ah ai thleng bal lomi dawtnak he a kan dawtu Pa Pathian i dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thlarau Thianghlim hnangam daihnak nun, hawikomhnak nun cu nihin chun amah thangṭhat dingah a rak chuakmi Pathian mithiang hna nan dihlak cungah le a ruang tampi ruangah hika zong hmunhma phan kho loin online in a rak i telmi vialte hna nan dihlak cungah le CBC Khrihfabu chungtel nan dihlak cungah hin Nihin ni thawk in zungzal tiang hmun camcin ko seh. Amen. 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 Zan ṭha dih hna nan zapi tein. Zilthli kik nih kik ziar mal te. Zilthli kik nih kik ziar mal te. Khua caan hna nih mi lunghlau in Khamtu chuah cam a thar in a langter mikip thinlung ah a thar ṭhan Khamtu chuah cam Christmas lawm cio hna usih kan ngeimi sual khamtu Khrih chuah cam ni sunglawi thangṭhatnak hla sai na sa. sunparnak pe u sih. Van siangpahrang bawi sinak chia in a kik bik caan a kan caah lei harnak hrawm.